Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 41 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome na sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa New FM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 and most trusted source of news and information ng Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Martes, Marso 31 tuig 2026. Subong adlaw, Martes Santo kagulihiman nga adlaw sa bulan sang Marso. Sa aton sining pagpangalagad sa gyapon ini mo lang ang kurman, Bombot Shama Blanco Hoover sa mga nagapauna. Kag dalaguan karon nga mga balita. Ini ang Bombo Hanay sa Udto diri sa Bombo Radio Iloilo. Fuel subsidy para sa mga public utility jeepney drivers gikan sa Iloilo City Government na talana ng igapanagtag sa Pebrero 9. Samtang Ilongos Calvario sang pumuluyo ginapatigayon sang mga kauturan naton sa bahin sang progresibong grupo kag sumungman mga driver. Nagapamati kamo sa Bombo Hanay sa Udto. Sa pihak bahin o plan harabas sang Philippine Drug Enforcement Agency kag Land Transportation Office 6 nagapadayon may mga na-record naman nga nagpositibo sa nasambitan sining random drug testing. Ining mga driver posible nga masuspend ang ila sining driver's license panangalitan ini sila ang magpositibo pagid sa bahin karon sa confirmatory test. Ini ang Bombo Hanay sa Udto diri sa Bombo Radio Iloilo. Samtang lalaki na sapwan nga nagakabit sa puno sang Chico sa distrito iya sang Haro na tumod na ang iya sining identity. Sandig diri sa uling mga impormasyon sa aton sining magkasimanwa, may pamilya na nga nagpalapit sa sining may pamilya na nga nagpalapit karon na banwa sa sining nasambitan sining persona nga nasapwan nga nagakabit sa puno sang Chico dito ya sa may area sa distrito karon sa Haro. Istoryan man kag hibalo naton ang latest nga mga impormasyon kaupod sa aton sa mga kopdanan nga mga Bombo reporters. Ini ang Bombo Hanay sa Udto diri sa Bombo Radio Iloilo. Samtang sa dugang pa nga mga balita kag impormasyon diri man sa aton sini iyang pagpangalagad. Hibalo naton dugang nga mga balita nasyonal kag anong latest anong lihok karon sa aton sini nga gobyerno may kantanan iya mga kasimanwa sa another round sa pagsaka sa presyo sa krudo, partikularmente sa bahin karon iya sa diesel sining 12 pesos and 50 centavos. Samtang sa paglibot pa naton sa mga gasoline stations sa sa palibot sa syudad sa Iloilo aton sining notisyaran nga wala iya sang movement sa bahin karon sang presyo naman sang gasolina. Nagapamati kamo sa Bombo Hanay sa Udto. Samtang ining value added tax kontra excise tax diin bala ang fuel tax ining pagdula bala sa value added tax o kung excise tax ang makahatag sang price relief. Hibaloon taman karon sa aton sining mga kauturan sa sining pag-implementar o ginapayag sining 15 days nga matapos mapirmahan ni President Bongbong Marcos sining pag-suspend pagbuhin sa excise tax. Bala sarang ini or may dako bala ini nga impact sa bahin man sa pagpanubo sa presyo sa gatong nga sa karon yara na sa masobra 120 pesos ang kada litro iya sa krudo, samtang yara sa 92 pesos kag 20 sentimos ang presyo sa kada litro sa gasolina. Sandigman sa pinakauli karon nga movement sa presyo sa gatong. Bombo Hanay sa Udto.
sa dugang pa nga mga balita kag impormasyon riman sa aton sini nga pagpangalagad sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Ang global oil prices sa mga biyan ining ginabakho karon sa halos tanan, no? Ang ginatun-an man sa sining mga mamalidha sa pungsod na Pilipinas kung bala sa diin ang mas dako sini nga impact kung ipatuman ining pag-suspend bala sa 12% nga value-added tax o kung VAT sa fuel o kung mag-provide sa greater relief sa bahin karon sa excise tax. Ang debate mga biyan nag-ulhot matapos gagin sarado ang Strait of Hormuz kung sa diin diri pagid kag nagalala ang sitwasyon sa aton sinikaron iyang presyohan na isang produktong petrolyo. Sa idalom sa 2017 Tax Reform Act for Acceleration and Inclusion o Contrain Law, ang fuel subject ini sa fixed excise tax nga 10 pesos per liter for gasoline and 6 pesos per liter for diesel. Ang kerosene naman amo man 6 pesos, no? Dugangan pag ininis ng 12% value-added tax nga gina-apply sa total price including sa excise stock or tax rather, no? Ining structure sa aton sini nga mga kauturan butsilingon nga ti mabayad gid, no? Ang tagsa sini ka konsumidor sang tax on top sang another tax pagid, no? Sa aton sini nga mga kabumbudumduman ko naman ang paborito ko sa una sini nga disco music engineer, i-tax mo, no? Hindi to gali, itak mo lang to gali. Siyempre napayum-yum talaga mo kay blanco gaburingot ka mo dira subong kag daw halos ang galibog ang iyong sining ulo, no? Kung sano pa ini matapos mga biyan ang agoniya sang bugos sining pungsod na Pilipinas, no? Kung bumbudyan pagari niya mas mayo niya ang Semana Santa kay isa lang niya kay semana ti aton way kasiguraduhan kung saan matapos ang agoniya sa mga pumuluyo bangod man sa kataasang presyo sa produktong petrolyo. Apektado naman ang mga nagapauna sini karon nga balaklon amat lang, no? Kagway sang kasiguraduhan kung saan ini matapos saan ini magbalik sa normal. Unlike iya sa subong nga Semana Santa sa aton sini nga mga kabumbote, aton sini nga ginaobserbar, aton man sini nga pamalandungan, no? Ang kasakit na kamatayon kag pagkabanhaw ni Hesus Kristo. Pero sa subong sini nga mga panyempo kung sa mga tao naman iya, yara pa lang kita sa kasakit. Hopefully nga hindi kita maglambot sa punto nga yara kita sa kamatayon kaysa matuntun sini nga kabuhi banwa wala iya sang ginatawag sini karon, no? Para sa aton sini ordinaryo nga tawo iya sang pagkabanhaw bumbo alberm, no? Kon maitip ka ginya subong ang balaway lang sina kon madulang ka sang kabuhi bangod man sang kalain sang buot kag subong man sa kapigaduhon kag gutom kag daw hindi ka na maka-trespasser pa ang imo sini nga pagpangabudlay sa tagsa kadlaw kulang sa gyapon ang imo sini nga income. Ini ang Bombohanay sa Udto diri sa Bombo Radio Iloilo. Gindibatihan karon banwa kung ano bala ang mas makapamayo, no? Ining pagdula sa 12% nga value-added tax or ining excise tax. Nagulhot ining debate matapos sinibanwa nga ginpirmahan ni President Marcos Jr. ining Republic Act 12316 sa Marso 25 nga kung saan nagahatag sa iya sang authority nga isuspend or i-reduce ang fuel excise tax during sa period sang mataas nga presyo sa produktong petrolyo o kung mayara sa national emergencies. Just like subong, mayara kita sa national energy or ara kita iya sa national energy emergency, no? Sa aton sini karon nga mga kasimanwa. Ining nasambitan iyang measure gin-certify as urgent, ginpasar sa Kongreso, no, nga nagapanugot sa presidente nga mag-intervener kag magadihon sa nga madasig sini iyang hulag para iya sa global oil mga biyan, global oil shocks or epekto sining pagtaas sa presyo sa gatong, no, sa aton sini nga mga kasimanwa. Pero
sa aton sin magkuturan, ang gina-cover ya lang sini is excise tax. No, wala iya ini ma-address ang value added tax sa aton sin magkasimanwa. That is why nga daw nagataas karon ng kilay sa pila ka mga observers, no, sa aton sini nga mga kabumbo sa din bala ang mas mayo kag ang dako sini nga buhin posible sa presyo sa produktong petrolyo. Ang excise tax are fixed amounts per liter, no, regardless man niya sa presyo sa market price sa stock sa world market, rather stock market may nagasulod sa pinsar man sa world market. Ang VAT by contrast nagasaka ang fuel prices, no, sa aton sini nga mga kasimanwa, bangod nga computed ini as a percentage sang total cost, no, sa aton sini nga mga kasimanwa. Ang industry official nagpahayag nga kon ang isuspend ang VAT, no, sa aton sini nga mga kabumbo, do diri gawa ang medyo dako-dako ang buhin, no. Sabay naman sa Independent Philippine Petroleum Companies Association, no, ang mga lawmakers nga or ining kukuhaon, no, ginhambala niya siniging plastar nga kukuhaon ang value added tax, ang importation magadirekta nga magapanubo sa fuel cost, no. Sa aton sin magkasimanwa kay ginakakas ni mo ang upfront sini nga tax payment sa aton sini nga mga kasimanwa, no. Si Shell Pilipinas naman nagapahayag nga ang pagsuspend sang VAT mas hapos implementar sang sa i-adjust nimo ang excise tax nga naga-provide sang dako sini nga relief kon magsaka ang presyo sa aton sin magkasimanwa. No. Now, Aryo, kung ang senaryo sa aton sini nga mga kasimanwa, current price with excise tax sa aton sini nga mga kasimanwa, mag-result siya sa ang excise tax is 6 pesos abe sa aton sini mga kasimanwa. For example, sa gasoline, plus 12% VAT, ti mga 100 pesos ina. Pero kung i-remove ni mong excise tax only, ibuhin mo lang 6 pesos. No? Matig-ab kagyapon kung arang value added tax kay kung buhinan mo siya, ano lang siya mo? 93.75. Pero kung kakson mo naman ang VAT lang, sa aton sini nga mga kabombo, subtract the 12% VAT sa total price, may imo lang sa nga 89.29, no, sa aton sini nga mga kabumbo. Tikon kwaom no ang VAT, no, magaresulta ini sa mas dako nga price reduction sang sa pagkakasang excise tax. Bangod nga ang VAT naga-apply sa kabilugan sini nga presyo. Lakip ng excise tax sa aton sini karon niya nga mga kasimanwa. Ang Department of Economy, Planning and Development ang nag-estimate nga kung isuspend ang excise tax, makareduce ini sang presyo sa diesel 6 pesos, sa gasolina na 10 ka pesos, no? Sa aton sini nga mga kabumbo, ti pila subong ang gasolina, ang diesel ta engineer, ang latest kag ina nga presyo na isang diesel ta ako niya ko magsala do 121, no? So 121 sa aton sini nga mga kabumbo minus 12%, no? Itugyan ko na guruan ay mo kay ti engineer kay mo mayo ka sa matiks. Kabalo man ko magbat pero ti gatutok ko sa komentaryo biso mong engineer liog lang ko na, no? Do ko na bibla para likaw-likaw la sa solving on eraw. Tanda man nga pamangin engineer. 121 sa aton sini nga mga kabombo minus 12% sang VAT is equals ara ginabirada ni engineer. Ti mahimo lang siya mga 106, mahal gyapon, no? Mahal gyapon sa aton sini nga mga kasimano, pero nagnubo sang sa waigidya sa aton sini nga mga kasimanwa. Ti 121 kung minusan mo lang 6 pesos sa aton sini nga mga kasimanwa, 121 minus 6 pesos lang
sa aton sini nga mga kabumbo, mahimo lang siya nga 115. Mahal gyapon. Sakit, no? Ang 115 mo ni kakaon ka na ni isang maka-extra rice ka na siguro. Sa imo sini nga 115. Anyway, sa aton sini nga mga kabumbo, ang ginaulikdan lang ugaling diri banwa, amo naman sini, no? Revenue loss naman, no? Revenue loss dako naman sini banwa, no? Sa aton sini nga mga kauturan, kung ang 3-month suspension sa fuel excise tax maka-cause kuno sang losses nga about 43.3 billion, no? Sa aton sini karon nga mga kasimanwa, kung ang pagsaka bi mag hasta bulan sang Setyembre, posible 106 billion ang madula sa pungsod na Pilipinas sa aton sini nga mga kabumbo. Ang mga ekonomista naman nagpahayag nga ang pagkakasang VAT makadisrupt kuno sa tax credit system, no? Kay ang mga oil firms hindi na sila makaklaim sang input via value-added tax sa mga imported equipment kag services nila. Pila ka mga ekonomista, no? Gindiga katulad na ni Miss Winnie Munsod da Palma, sinya sa aton sini nga mga kabumbo, sinya ti ang mga mangranol lang to blang itaksan. Sa aton sini nga mga kabumbo, ti pwede man ako, no, nga suportara na lang ang vulnerable sektor. Pinaagi sa ano pang suporta sa gobyerno nga nabalaan, ayuda sa aton sini nga mga kasimanwa ti diri karon sa aton sini makuturan sa gyapon ginadebatihan kung ano ang mas makabulig pag-suspend sa excise tax o kung pag-suspend sang value added tax. Ang dugang sini nga mga balita kag impormasyon ninyo bantayan kay padayuno naton ining diskusyon ta sa pagpanumbalik karon sa bumuanay sa udto sa gyapon diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo pagkatapos gilamang sang Bombo Network News. Kabombo, yari ang pwede mo himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya. Nakahibalo ka bala nga sa husto nga setting sang imo aircon temperature, mahimo ka nga makakinot sang tub-tub at 300 pesos kada bulan. I-set ang aircon sa 24 degrees Celsius ang temperature setting o mas sobra pa, imbes nga 20 tub-tub 22 degrees Celsius para makakinot sang tub-tub 300 pesos kada bulan sa electric bill. Base ini sa 2.0 HP aircon nga nagaandar sang 8 ka oras kada adlaw. Ang estimate nakabase sa pagtuon, apang mahimo man ini nga magbag-o depende sa bilis ng kuryente kag sa kalawigon sang oras nga ginagamit ang aircon. Hindi lamang sa jeans o kuntugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo. Time edition and broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay Martes, ika-31 huling araw sa buwan ng Marso taong 2026. Ngayon mga kabombo Star Nation ay Holy Tuesday, ikatlong araw sa Semana Santa. Dito ay inaalala ang mga huling turo ni Jesucristo sa Jerusalem bago ang kanyang pagkakapako sa krus. Sa ating mga headlines, pagtataas ng presyo ng diesel, pinaiimbestigahan doon sa Kamara kung nasunod yung mga tamang hakbang.
Ito naman, joint oil exploration sa West Philippine Sea, maaaring trap umano para sa Pilipinas. Ayon yan kay retired Supreme Court Associate Justice Carpio. Ang interes naman ng Pilipinas sa usapang oil exploration sa China, protektado ayon yan sa Palasyo Malacanang. Samantala, ang corona impeachment ay ginamit daw na president para sa pagsilip ng statement of assets, liabilities and net worth ni Vice President Sara Duterte. Ang fuel bawas naman ng 10% sa passenger ferry sa bansa ayon yan sa Department of Transportation. At sa ating balita sa iba yung dagat ang mga update, si US President Donald Trump nagbabala sa Iran, tinawag ng Tehran na unrealistic naman yung mga proposal para sa peace deal ng Estados Unidos. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Naghain si Representative Leila de Lima ng Mamamayang Liberal Party List ng 2 resolusyon dyan sa Kamara de Representantes upang imbestigahan ang patuloy na pagtaas sa presyo ng diesel at ang epekto nito sa pampublikong transportasyon. Sa ilalim ng House Resolution number 914, layunin niyang tukuyin kung bakit kabilang ang Pilipinas sa may pinakamataas na pagtaas ng diesel sa presyuhan sa gitna ng global oil shock at kung may kakulangan sa batas at maging sa regulasyon at kompetisyon sa industriya ng langis. Binigyang diin ng opisyal sa kanyang resolusyon ang posibilidad ng price cartel o price cartel at iba pang anti-consumer practices sa oil industry. Gayun din ang kakulangan ng proteksyon sa ilalim ng Downstream Oil Industry Deregulation Act of 1998. Samantala, sa House Resolution number 915, hinikayat ni De Lima ang administrasyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kasama ng Department of Transportation at Land Transportation Franchising and Regulatory Board na tugunan ang epekto ng mataas na presyo ng langis para sa mga tsuper at operators na pangunahing naapektuhan. Iginit din niya ang agarang pagpapatupad ng makatarungang taas pasahe upang hindi lamang mga driver ang sumalo doon sa tumataas na gastusin habang isinasaalang-alang din ang kapakanan ng commuters. Sa iba pang balita mga Kabombot Star Nation, biyaheng Tarlac hanggang Cabanatuan na 20 minuto na lang sa bagong Conductor Road, toll-free hanggang sa buwan ng Disyembre pa. Yan at iba pang mga balitang tinutukan ni Bombo Annalise Soberano. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagbubukas sa 4 na kilometrong seksyon ng East-West Road na mag-uugnay sa Tarlac at Cabanatuan sa Nueva Ecija na magpapabilis sa biyahe mula sa dating mahigit 1 oras, ngayon 20 minuto na lamang. Ayon sa Pangulo, ang proyektong ito ay bahagi ng kanyang kautusan na buksan ang lahat ng connector roads upang mapabilis ang daloy ng trapiko para sa mga tinatayang nasa 11,500 na sasakyan kada araw. Binigyang diin din ng Presidente, malaking tulong ito sa pagtipid ng gasolina at krudo sa gitna na rin nararanasang krisis sa Middle East. Bukod pa sa tipid sa gas, inaasahang bababa rin ang transport costs ng mga produkto mula Nueva Ecija na itinuturing rice granary ng Pilipinas. Layon nitong mapanatiling matatag ang presyo ng bigas at iba pang pagkain na kadalasang naapektuhan sa tuwing tumataas ang presyo ng petrolyo. Inaanunsyo din ng Pangulo na libreng madaanan ang nasabing expressway hanggang sa buwan ng Disyembre. Pakinggan natin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ay siguro hanggang Disyembre ay toll-free ito. Kaya libre muna. Kaya pwede nang dumaan ng mga iba't ibang truck para pwede na silang marelyevo natin pati ang traffic sa MacArthur. Para yun, ulit, bibilis. Basta't bumilis ang biyahe, nababawasan ang bayad sa konsumo at yung produkto na dinadala ng ating mga truck ay hindi tataas ang presyo. Kaya yan ang malaking epekto dito. Hindi lamang dito sa daan na ito, kung hindi sa mga iba't ibang daan na nakapaligid dito sa ating binuksan ngayong araw.
Samantala, ibinahagi din ni Pangulong Marcos na plano niyang magtungo sa Ilocos Norte upang doon gugugulin ang ilang araw ng Holy Week. Ayon sa Presidente, mananatili siya sa kanyang baluarte para sa isang maikling pahinga at inaasahang babalik din sa weekend sa Maynila. Sa kabila ng kanyang bakasyon, inaasahang mananatiling nakatutok ang Pangulo sa mga mahalagang issue ng bansa, kabilang ang paghahanda ng Pilipinas para sa ASEAN Summit at ang pagbabantay sa supply ng langis at pagkain sa gitna ng krisis sa Middle East. Muli si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Holy Week, I will spend a few days in Ilocos Norte. And I will be back in Manila by the weekend. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Mula sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Oras natin, 6 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa karagdagang balita, nagbabala itong si retired Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio na maaaring maging trap para sa Pilipinas ang joint oil and gas exploration kasamang China dyan sa West Philippine Sea. Ayon sa kanya, itinuturing ng China na sila ang may-ari ng likas yaman sa naturang lugar kaya posibleng hindi makatarungan para sa Pilipinas ang anumang kasunduan. Kasabay nito ay binisita ni Carpio ang Pag-asa Island at nakita rin ang presensya ng mga struktura at barko ng China sa ilang bahagi ng West Philippine Sea na nasa loob ng exclusive economic zone ng ating bansa. Nauna nang sinabi ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na bukas siya sa pag-uusap para naman sa posibleng energy cooperation habang iginigit naman ng Department of Foreign Affairs na wala pang pinal na joint exploration sa kasalukuyan. Patuloy namang sinasabi ng China na may positive progress sa mga pag-uusap ngunit nananatiling sensitibo ang usapin dahil sa sigalot sa soberanya na pinag-aagawang teritoryo dyan sa West Philippine Sea. Una na rin sinabi sa Bombo Radio Philippines ni retired Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio na dapat maging maingat ang Pilipinas sa pakikipag-deal sa China. Lalo't nakita na ito sa mga ilang pagkakataon kung saan ay hindi nagiging paborable sa Pilipinas kahit pa nga ang ruling sa usapin ng West Philippine Sea at Arbitral Tribunal ay malinaw na nakasulat sa papel ngunit hindi pa rin naman tinatalima ng China. Narito ang bahagi ng naging pahayag ni retired Justice Antonio Carpio. Pinag-aralan na natin yan na ano ang gagawin ng China pag nag-retaliate sila. They will ban our workers, they will ban our imports. Mas maperwisyo, they will suffer more dahil we import more from them. Pag mag-trade war sila, they export more to us. Very minimal yung export natin sa kanila. Our investments there are higher. Mas malaki ang investments ng mga Taipan natin doon sa China than their investments here. We studied the trade flows, the investment flows, and we can withstand it. In fact, they will suffer more. Yan ang naging pagbabahagi sa Bombo Radio Philippines ni retired Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio sa mga usapin lalo na sa kalakalan sa pagitan ng Pilipinas at ng bansang China. Samantala, tiniyak naman ng Palasyong Malacanang na hindi isusuko ng pamahalaan ng interes ng Pilipinas sa posibleng joint oil and gas exploration kasama ang China sa West Philippine Sea. Ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Attorney Claire Castro, iginigiit ng administrasyon ang karapatan ng bansa at walang anumang secret deal na papasukan sa anumang kasunduan. Kasunod ito, napahayag ng Chinese Embassy na mayroong positive progress sa usapan ng dalawang bansa para sa posibleng joint exploration sa West Philippine Sea. Sinabi rin na ang mga posibleng reserba sa Recto Bank ay maaring maglaman ng milyon-milyong bariles ng langis at bilyon-bilyong cubic feet ng natural gas, kaya't mahalaga ang anumang kasunduan sa usaping enerhiya. Sa ibang balita naman mga kabombo, iginigit ng grupo ng mga abogado na hindi makikinabang
ang halos 80% ng mga biyahero sa bawas singil sa paliparan ngayong Abril dahil hindi saklaw nito ang Ninoy Aquino International Airport na pangunahing tinutungo ng mga bumabiyahe. Ayon nga sa Department of Transportation, ipapatupad ang pagbaba ng airport fees sa 42 paliparan na hawak ng Civil Aviation Authority of the Philippines, ngunit hindi dyan kabilang ang Ninoy Aquino International Airport. Ito ay dahil pinamamahalaan ito ng NAIA Infra Corporation ang siyang namamahala mula pa noong Setyembre ng taong 2024 sa ilalim yan ng concession agreement sa gobyerno. Naghain naman ng motion sa Supreme Court ang ilang abogado upang ipawalambis ang kasunduan na nila'y iligal at labag sa konstitusyon. Babala nila maaaring magdulot ito ng umano'y sabuatan sa pagitan ng gobyerno at pribadong sektor sa pangangasiwa ng pampublikong serbisyo sa naturang pasilidad o yung Ninoy Aquino International Airport. Bombo International News. Nagbabala si United States President Donald Trump na maaaring wasakin ng Estados Unidos ang energy facilities ng Iran kung hindi nito bubuksan ang Strait of Hormuz kasunod ng pagtanggi ng Tehran sa alok na peace proposal ng Estados Unidos. Patuloy ang tensyon matapos magpakawala ng mga missile ang Iran laban sa Israel habang mayroong na-intercepting drones mula sa Yemen at rockets mula sa Hezbollah group sa Lebanon. Bumanti naman ang Israel sa pamamagitan ng airstrike sa mga target na infrastruktura sa Tehran at Beirut na nagdulot ng matinding pinsala at makapal na usok sa mga lugar na tinamaan. Samantala sinabi naman ng Turkey na isang ballistic missile mula Iran ang pumasok sa kanilang airspace bago ito pabagsakin ng depensa ng NATO. Sa loob ng isang buwang labanan na nagsimula noong Pebrero 28, libu-libo na ang nasawi, karamihan ay sibilyan, habang patuloy naman na naapektuhan ang supply ng langis sa mundo dahil yan sa pagsasara ng Iran sa Strait of Hormuz. Balik sa mga balita sa Pilipinas, pinalalakas pa ng Philippine National Police ang presensya doon sa mga pangunahing transport hub, lalo na dito sa Metro Manila at iba pang mga tourist destinations sa ating bansa. Kasabayan ang pagbuhos ng mga biyaherong uuwi sa mga probinsya para naman sa Holy Week. Ayon kay Philippine National Police Chief Jose Melencio Nartatis Jr., bahagi ito ng kanilang heightened alert status na nagsimula noon pang 29 ng Marso upang matiyak ang seguridad at maayos na daloy ng mga pasahero. Tinatayang aabot mga kabombo sa 2.4 na milyong biyahero ang dadagsa sa mga pantalan habang nasa mahigit 1 milyon naman na mga pasaherong inaasahan sa Ninoy Aquino International Airport sa buong panahon ng bakasyon. Kasabay nito, tiyak naman ng pambansang pulisya na may mga police assistant desk o assistance desk sa mga terminal para naman sa mabilis na tulong sa mga pasahero habang nakantabay din ang posibleng pagbigat ng daloy ng trapiko ay may mga kaagapay din sila sa mga kalsada at expressway. Samantala, iniulat naman ng Civil Aviation Authority of the Philippines na posibleng tumaas ng 7 hanggang 10 bahagdaan ang bilang ng mga pasahero sa mga paliparan sa ilalim yan ng kanilang tanggapan at naka-heightened alert na rin ang kanilang operasyon mula pa 28 ng Marso at tatagal yan hanggang 5 ng Abril para naman sa mas ligtas at maayos na biyahe. Sa iba pang balita, mga kabombo, Star Nation, na giniitaman ni Isabela Maria Zamora, ang Vice Chairperson ng House Committee on Justice, na nagsisilbing President ang impeachment case laban kay former Chief Justice Renato Corona sa kasalukuyang pagbusisi sa Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN ni Vice President Sara Duterte. Ayon kay Representative Zamora, ang hindi pagsisiwalat o hindi tamang deklarasyon ng mga ari-arian sa SALN kahit isang asset lamang ay maaring maging batayan ng impeachment tulad ng naging kaso ni Corona noong 2012. Inatasan na rin ng komite ang pag-issue ng sapina para makuha ang SALN ng Vice Presidente mula sa Office of the Ombudsman kasabay ng paghingi ng dokumento mula yan sa Securities and Exchange Commission upang masuri ang umano'y hindi idineklarang assets at koneksyon sa mga kumpanya. Kabilang din sa mga aligasyon ng mga umano'y maling paggamit ng confidential funds, bribery and betrayal of public trust na ngayon naman ay bahagi ng patuloy na impeachment proceedings sa Kamara. Sa puntong ito ng ating balitaan, kuha muna tayo ng report mula sa ating news team.
Yung mahigit 3 milyong pasahero inaasahan daw na bubuhos sa mga pantalan ngayong Semana Santa, taliwas dun sa mga initial figures na inilalabas ng ilang tanggapan. Zero maritime incidents sa pangunahing target ng Philippine Coast Guard sa Holy Week break, at ang kagawaran nagbabala naman sa mga drowning incidents at iba pang mga sitwasyon. May balita si Bombo Isa Cotoner. Inaasahang aabot sa mahigit 3 milyong pasahero ang babiyahe sa mga pantalan ngayong Semana Santa, ayon yan sa Philippine Coast Guard. Ayon kay Philippine Coast Guard spokesperson Commodore Noemi Cayabyab, tumaas ng 26% ang bilang ng mga pasahero simula Marso 28 kumpara sa kaparehong panahon noong nakaraang taon. Anya, kahit may pagtaas sa presyo ng langis at pamasahe, marami pa rin ang bumabiyahe dahil planado na ang kanilang bakasyon at mahaba ang holiday. Upang masiguro ang kaligtasan, nag-deploy ang Philippine Coast Guard ng 17,000 personnel sa buong bansa, kabilang ang rescue swimmers, medics at iba pang response teams. Nagka-heightened alert din ang kagawaran mula Marso 28 hanggang Abril 5 sa ilalim ng Oplan biyaheng ngayon sa Semana Santa 2026. Kasabayan ng inaasahang pagdagsa ng mga pasahero, lalo na sa mga susunod na araw. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Philippine Coast Guard spokesperson Commodore Noemi Cayabyab. Yes, tama po kayo. Sapat naman po. Again, na-anticipate naman po natin yung magiging posibleng bilang na monitor natin ngayong taon. Kasi last year, we were able to monitor a total of 3 million inbound and outbound passengers. So yan po ang tinitingnan pa rin po natin bilang. Although no weekend, compared of last year, ay halos 26% po ang itinaas po ng pasahero na na-monitor po natin. So handang-handa po ang Philippine Coast Guard dito sa pakikipagtulungan na rin po ng iba't ibang ahensya. Nagbabala rin ang ahensya sa mga biyahero, lalo na sa mga pupunta sa beach resorts, na mag-ingat matapos may tala ang 53 kaso ng pagkalunod noong nakaraang Semana Santa. Kaugnay nito, nagpaalala rin sila sa mga biyahero na huwag basta-bastang sumakay sa mga kolorum na fishing boats dahil malaki ang posibilidad na hindi ito dumaan sa safety check ng ahensya. Layunin ng Philippine Coast Guard na makamit ang zero maritime incidents ngayong taon. Hinikayat din ang publiko na makipagtulungan at manatiling alerto, kabilang ang paggamit ng isumbong system para sa agarang pag-report ng insidente. Muli ang tinig ni Philippine Coast Guard spokesperson Commodore Noemi Cayabyab. Wala po tayong nakikita, and ang layunin naman po ng Philippine Coast Guard dito sa mga safety and security measures na inilatag po natin is to have a zero maritime incidents po sa buong observance po natin ng Semana Santa. We are in close coordination naman po with other enforcement agencies, kasama po ang PPA at saka Marina. Samantala, sa kaugnay na balita, pinayagan ng Maritime Industry Authority o Marina ang pagtaas ng pamasahe at cargo rates sa mga barko ng hanggang 30% dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng langis sa pandaigdigang merkado. Nilagdaan ni Maritime Industry Authority Administrator Sonia Malaluan ang maaaring pagtaas ng maximum fuel surcharge mula 20% hanggang 30% at agad itong ipinatupad. Saklaw ng kautusan ang lahat ng domestic shipping companies, ship owners at cargo operators sa buong bansa. Gayunman, dilimitahan sa 20% ang pagtaas para naman sa agricultural products at mga pangunahing bilihim upang hindi gaanong maapektuhan ang presyo ng pagkain. Ayon pa sa ahensya, kailangan munang magbigay ng abiso ang mga shipping company na hindi bababa sa 3 araw bago magpatupad ng taas pasahe. Dapat itong ipaalam sa publiko sa pamamagitan ng anunsyo sa pahayagan, mga pantalan o ticketing office o kanilang social media. Babala ng kagawaran, patuloy nilang babantayan ang singil sa pasahe at kargamento at papatawan ng multa at parusa ang mga lalabag sa itinitdang limitasyon. Mula sa lungsod ng Maynila, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines. #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio, Bombo. Bombo Radio Philippines joins the whole Christendom in commemorating the Passion, Death, and Resurrection of our Lord and Savior, Jesus Christ, this Holy Week.
Mga kabombo at mga ka-Star Nation, ang mga himpilan ng Bombo Radio Philippines ay pansamantalang hindi muna mapapakinggan sa himpapawid sa mga darating po na araw, partikular na pagsapit po ng hapon ng Biyernes Santo, mga kabombo, at maging sa Sabado de Gloria, at magbabalik po ang ating pagsasaimpapawid sa araw ng Linggo. At yan mga kabombo, pinapakita natin sa screen na tayo ay on-air pa rin sa pagsabit ng Abril 2 at yung Abril 3 naman, Good Friday, ay sasahimpapawid pa rin ang Bombo Network News sa umaga at 7 palabras naman sa tanghali hanggang hapon. Habang sa Abril 4, Black Saturday, ay off-air ang atin pong mga himpilan upang bigyang daan ng pagninilay at pangingilin. At pagbubukas muli sa Abril 5, Easter Sunday, at tuloy sa mga normal programs. Ang paggamit rin ng tambol, mga kabombo, na pansamantalang hindi ninyo napapakinggan sa mga pagkakataong ito at hindi rin mapapanood yung paghampas natin ng tambol. Bahagi po yan ng pakikiisa ng Bombo Radio Philippines sa pangingilin ng Semana Santa. Balik tayo sa mga palatuntunan sa pagpasok ko ng susunod na linggo, mga kabombo at mga ka-Star Nation. Ano man mga update ay maaari pa rin matunghayan sa pamamagitan ng official website ng Bombo Radio Philippines ang www.bomboradio.com kahit tayo ay naka-off-air, mga kabombo. So tutok lamang para sa mga karagdagang balita at impormasyon. Sa karagdagan nating update, nasa full alert ang lahat ng tollways sa bansa. Hanggang yan sa 5 ng Abril, ayon sa data ng Toll Regulatory Board na spokesperson na si Julius Corpus. Handa na ang mga toll operators at concessionaires sa inaasahang pagdami ng mga motorista ngayong Semana Santa, at katunayan itong weekend ay tinatayang meron ng 3.2 milyon ng mga sasakyan at pati na yung mga inaasahan pa ang tatawid o dumaraan dyan sa expressway tulad ng North Luzon Expressway, South Luzon Expressway at yung bahagi po ng mga expressway dyan sa bahagi ng Tarlac at maging doon sa iba pang parte ng Luzon. Hinikayat naman ng Toll Regulatory Board ang mga tanggapan na maging bukas dito ho sa mga adjustment na isasagawa at magtungo sa mga destinasyon ng mas maaga upang matiyak ho na hindi maantala. Ang mga toll plaza ay magdaragdag naman mga tauhan upang mapabilis ang daloy, lalo na doon sa mga gumagamit ng RFID at gayon din ang iba pang mga nakalagay ho na mga programa ay matalima dyan sa mga toll booth. Bahagi rin mga kabombo ng mga paghahanda ang paglalagay ng dagdag na traffic marshals upang sila ang umalalay doon sa mga concerns ng atin hong mga kababayan na naglalakbay at pati na yung iba pang mga concerns na nais pong idulog, mga kabombo at mga ka-Star Nation. At kaugnay ho ng mga development ho na yan ay kapiling natin sa ating linya ng komunikasyon si Ginoong Leopoldo June Vitug, ang overall head ng Traffic Safety Management and Security Department ng Skyway and O&M Corporation. Magandang tanghali po, ang aming pagbati mula sa Bombo Radio Philippines para sa ating mga tagapakinig at tagapanood ng Bombo Radio Philippines. By the way, si Bombo Dennis Hamito po ito, and together with me si Bombo Jaira Hangayo. Welcome to the program. Magandang tanghali po sa inyo, Sir Dennis and Ma'am Jaira. Sir Jaira po. Okay, si Miss Jaira po ang ating katandem, si Bombo Jai, ano? And this is Bombo Dennis. So, unang-una, makumusta po namin ang buhos ng mga tao sa expressway at toll gates natin sa mga oras po na ito. Sa ngayon po, napakaluwag pa po ng expressway natin sa Star Tollway, SLEX at ganoon din po sa Skyway. Umabot na ba doon sa tinatawag na peak ng volume ng mga biyahero sa mga pagkakataong ito? Wala pa po at in-expect po natin baka bukas po lumakas po yung natin, ang volume ng sasakyan natin na mag-uuwian kanila probinsya kung hindi po magbabago dahil nga po doon sa pagtaas ng ating petrolyo.
Okay, may tanong din po ang aking katandem dito si Bombo Jaira Hangayo. Bombo Jai? Okay, sir, follow up ko lang sa katanungan ni Bombo Dennis. Sa inyong monitoring, paano nagkakaiba yung traffic volume and incident rate ngayong Holy Week kumpara noong nakaraang taon? Malaki po. Kumpara noong karaang taon, sa ngayon po, simula po ng tumaas po yung petrolyo, nasa 10 to 15% po bumaba yung bumaba yung volume ng sasakyan natin, na usually dapat yung peak hours natin na mahaba. Ngayon hindi na po talaga tayo nangyayari. Laging dati nabot tayo ng alas 12 ng tanghali bago tayo mag-light traffic. Ngayon alas 9 pa rin, light traffic na po tayo. Maliban pa nga sa mayroong oil crisis, kaya kaunti rin yung mga nagbabiyahe ngayon. Sa ngayon po ba, ano yung mga naitala nating aberya sa panahon ng Holy Week Exodus? Sa ngayon po, wala pa naman pong major accident o road crash incident na reported po. May panawagan po ba kayo sa ating mga maglalakbay na hahabol ngayong Holiday Exodus, sir? Yes, sir. Yes, ma'am. Ganun pa rin po ang paalala namin. Sundin lang po natin yung speed limit para sa kaligtasan ng lahat ng motorista na magbibiyahe ngayong Semana Santa. Siguraduhin po natin na nasa wastong kondisyon po yung mga sasakyan natin bago po magbiyahe. At siguraduhin po natin na may load po yung mga auto-sweep account natin para hindi po tayo makaabala sa mga toll plaza natin sa ibang motorista. At huwag po tayo magmaneho kapag inaantok. At kung naantok naman po tayo, pwede po tayong tumigil sa mga gasoline station at lay-by po. But are we seeing... Inform ko rin po kayo, ma'am. Nakahanda po pa rin ang mga tao natin 24/7 at 100% pa rin po ang deployment natin ng mga patroller, fire marshal at medical team po natin. Are we seeing any common traffic violations ba, sir, ngayong Semana Santa, ngayong Holy Week Exodus? Siguro yun na lang po, ma'am, yung mga obstruction sa mga toll plaza na kaya kapag may problema po yung mga sticker ng RFID, dapat po papatabihin po sila ng mga teller para hindi po sila makaabala doon sa flow ng vehicle po sa mga plaza po. Okay, thank you so much, sir. Bombo Dennis? Okay, with that, maraming salamat po, Ginoong Vitug, sa mga impormasyon na ibahagi po ninyo sa ating mga taga-subaybay, mga tagapakinig at tagapanood ng Bombo Radio Philippines. Salamat po, Sir Dennis at Ma'am Jaira. Magandang tanghali po sa inyo lahat. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap po natin si Ginoong Leopoldo Vitug Jr., overall head ng Traffic Safety and Management and Security Department dyan ho sa bahagi ng South Luzon Expressway. Ang atin hong tinututukan, isa sa mga pangunahing lugar po na siyang pangunahing dinaraanan noong atin hong mga kababayan, mga kabombo at mga ka-Star Nation ho natin sa ganitong panahon na marami ho ang mga bumabiyahe sa panahon ng Holiday Exodus. Sa pagpapatuloy ng ating balitaan, mariing iginiit naman ni Melencio Vargas, ang National President ng Alliance of Transport Operators and Drivers Association of the Philippines, na hindi na makakatulong ang pagtatanggal ng excise tax sa langis dahil sobrang taas na ng presyo ng mga produktong petrolyo. Anya, sobrang bigat na para sa mga tsuper ang sunod-sunod na mega oil price hikes na ipinatupad ng mga kumpanya ng langis sa bansa. Sa Metro Manila, umabot na sa lagpas 100 piso kada litro ang karaniwang presyo ng mga produktong petrolyo. Ang diesel at kerosene naman ay nakapagtala ng double-digit increases dahil yan sa patuloy na kaguluhan sa Middle East na nakaapekto naman sa supply routes. Sa padaigdigang merkado, nananatiling mataas ang presyo ng langis na siya namang itinatawid sa mga lokal na lebel. Noong Marso at 30 nga, ang Brent crude oil benchmark ay lalo pang sumirit kasunod ng pagtaas mula sa nakaraang linggo. Sinasabi na ang mga tsuper ng jeepney at bus ang pinakamalaking apektado dahil hindi na sapat ang kasalukuyang pamasahe upang matugunan ang mahal na gastusin sa krudo. The Bombo Radio, Energy, Conservation, Advocacy. Kahit naka-off ang appliances, kumukonsumo pa rin ito ng kuryente kapag naka-plug. Tinatawag itong phantom load. Hugutin sa saksakan ng chargers at iba pang gamit kapag hindi ginagamit.
Sa ganitong paraan, makakaiwas sa sayang na konsumo at makakatipid pa. Paalala mula sa Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Balik tayo sa mga balita, mga kabombo at mga ka-Star Nation. Kinumpirma ho ng Department of Transportation na nabawasan na ng humigit kumulang 10% yung mga bumabiyahe na mga pasahero dyan sa mga passenger ferries sa ating bansa. Dahil yan sa kakulangan ng supply ng langis, dulot pa rin ng tensyon sa Middle East. Ayon kay Transportation Secretary Giovanni Lopez, mas lumala ang kakulangan ng mga barkong pampasahero. Yan naman inaatasan ang Philippine Coast Guard na mag-deploy ng mga sasakyang pandagat upang tulungan ang mga pasaherong ma-stranded lalo na ngayong Semana Santa. Iniulat din mga kabombo ng Philippine Coast Guard na mahigit 53,000 outbound at 45,000 naman mga inbound na mga pasaherong naitala sa mga pantalan habang daan-daan ng mga sasakyang pandagat ang isinalang sa inspeksyon. Pinayagan naman ng Maritime Industry Authority ang mga shipping lines na bawasan o ayusin ang biyahe upang mapuno ang kapasidad ng mga barko at maiwasan ang pagkalugi sa operasyon ng mga ito. Kasabay niyan, maaari ring tumaas ng hanggang 20% ang pamasahe pati na yung sa mga kargo habang umiiral ang krisis, kasabayan ng kautusan na unahin ang transportasyon ng mga pangunahing bilihin tulad ng pagkain at gasolina. Bahagyang bumaba naman ang bilang ng mga pasahero sa Batangas Port ng 20 to 30% kumpara noong nakaraang taon ayon kay Port Manager Aurora Mendoza. Anya, isa sa mga paunahing dahilan ng pagbaba ay ang patuloy na pagtaas ng pasahe at presyo ng petrolyo na mabigat para sa mga biyahero. Dagdag pa ni Mendoza, bagamat bumaba itong bilang ng mga pasahero ngayong taon, nananatiling mahalaga ang Batangas Port bilang pangunahing gateway patungong Mindoro, Palawan at iba pang destinasyon sa Visayas at Mindanao. Patuloy umano ang koordinasyon ng pamunuan sa mga shipping and bus companies upang matiyak ang maayos na serbisyo at seguridad ng mga mananakay sa kabila ng hamon ng mataas na presyo ng langis. Mga kabombo at ka-Star Nation, si His Excellency Archbishop Gilbert A. Garcera, D.D., President of the Catholic Bishops' Conference of the Philippines, sa kanyang Lenten message. Ngayon po ay mahal na araw at tayo inaanyaya na pagnilayan ang malaking pag-ibig ng Diyos sa atin. Ibinigay ang kanyang buhay para sa atin, nakabayubay sa krus, upang lahat tayo tanggapin sa ating mga pagkakasala at anyayahan uli na magbalik at maramdaman ang pagmamahal ng Diyos. Kung kaya't sa lingong ito, Holy Week, hayaan natin na pagnilayan ang malaking biyaya ng pagmamahal ng Diyos. Na sa gitna ng digmaan ngayon, sa gitnang silangan, maramdaman ng bawat isa sa atin ng Diyos ay siyang bukal ng kapayapaan. Pumasok na tayo ngayon sa mahal na araw, the Holy Week. Sana matapos ang mahal na araw na ito, samahan natin si Jesus, na sinasama tayo ni Jesus sa kanyang muling pagkabuhay. Sana ang dasal natin ngayon na matapos na ang digmaang ito at sa puso natin maikintal sa isipan at puso natin ang tunay na kapayapaan. Pagpalain po tayo ngayon sa linggong ito, ang mahal na araw. Sa bahagi ito mga kabombo Star Nation, kuha pa tayo ng karagdagang balita na tinutukan ng ating news team. Progresibong grupo nakukulangan at di nasiyahan sa resulta ng investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure sa flood control. Ang ombudsman naman hinimok na umaksyon sa pagtatapos ng komisyon. May balita dyan si Bombo Grant Hilario. Nagpahayag ng di pagkatuwa ang ilang progresibong grupo sa naging resulta ng investigasyon isinagawa ng Independent Commission for Infrastructure sa issue ng korupsyon sa flood control project. Kasabay ng pagtatapos sa operasyon ng National Commission, nakukulangan sa aksyon ng pagpapanagot sa lahat ng sangkot ang mga grupo mula sa iba't ibang sektor. Ayon kay Teddy Casino, chairperson ng Bagong Alyansa Makabayan,
hindi anya sila kontento o satisfied sa naging investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure, Office of the Ombudsman at Senado ukol sa manumalyang mga proyekto. Kung kaya't ibinagi niyang bilang panawagan na panagutin ng mga sangkot, inihain nila mga reklamo o ang reklamo laban sa ilang mga individual sinasabing may kinalaman sa issue ng korupsyon. Kanilang inireklamo sa Ombudsman, partikular sina former Undersecretary Adrian Bersamin at former Department of Education Undersecretary Regev Olaybara. Bagamat sa gaya ng reklamo, hinimok pa rin nila ang Tanod Bayan na gumawa ng inisyatibo o aksyon para panagutin ang mga dawit sa korupsyon sa bansang Pilipinas. Ating pakinggan si Chairperson Teddy Casino ng bagong Alyansang Makabayan. Hindi ho kami satisfied sa naging investigasyon ng ICI at Senado, pati ng Ombudsman. In fact, hindi na nga kailangan kami pa ang maghatid ng reklamong ito eh. Dahil yung mga pangalan ni Olaybar at ni Bersamin, ilang beses nang nababanggit yan sa mga hearing sa Senado, sa mga dokumento, sa mga testimonya ng mga witnesses. Pero hindi kumikilos ang Ombudsman. Moto proprio, dapat kilusan na nila ito. Para wala silang masabi, kami na mismo ang mag-ahin ng reklamo, para hindi naman masabi ng Ombudsman na walang nagre-reklamo. At maobliga ang Ombudsman na gawin ang kanyang trabaho. Ayon naman kay David San Juan ng Kilusang Bayan kontra Kurakot na naging limitad lamang ang inabot sa investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure. Get niya hindi libos na tukoy sa pag-iimbestigang isinagawa ang tunay na mastermind, Big Fish, at tulay ang naipapakulong ang matataas opisyal kabilang pati mga umano'y nasa Palasyo Malacanang. Hiling niya na mabusisi at mapalalim pa na husto ang investigasyon ng sugayon ay malaman ang may kagawan o mastermind ng korupsyon bumalot sa bansa. Atin naman pakinggan si David San Juan, isa sa mga complainant at bahagi ng grupong Kilusang Bayan kontra Kurakot. Ang nangyari kasi doon sa ICI ay limitado, no, yung inabot na kanila investigasyon. Hindi natin natukoy sino ang mastermind, sino yung mga big fish. At hanggang ngayon, wala pang masyadong nakukulong ng mga malalaking opisyal. At yun nga malalapit sa palasyo, hanggang ngayon, hindi pa rin napapanagot, hindi pa rin napapatawag sa investigasyon. So ang gusto natin mangyari, makalkal, malaman sino talaga yung nauna, sino yung may kagagawan, sino yung mastermind ng korupsyon at na mapatigil na ito. Sana rin magkaroon ng filing ng civil forfeiture cases para mabawi yung nakaw na yaman. Yan ang gusto natin mangyari. Para magamit ito para matulungan ang ating kababayan sa Sa kabila nito, ipinaubayan na lamang ng grupo sa Office of the Ombudsman ang gagawin nito aksyon ukol sa reklamong inihain sa tanggapan. Gayun pa man, nagtitiwala mga ito sa mandato ng Tanod Bayan, nagampanan ang trabaho at responsibilidad nito gumawa ng aksyon. Nagulat live para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Gratilario and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bago tayo umusad sa iba pang malalaking balita ngayong tanghali na ito mga kabombo at mga ka-Star Nation, kapiling natin sa ating linya ng komunikasyon si Lieutenant Dami Malang ng Philippine National Police Highway Patrol Group. Siya ho ang tagapagsalita at makakausap po natin sa ilang mga mahalagang punto ngayong panahon po ng holiday exodus. By the way, si Bombo Dennis Hamito po ito. And together with me, si Bombo Jaira Hangayo. Pagbati po sa ating mga tagapakinig at tagapanood dito sa Bombo Radio Philippines. Hello po Sir Dennis and Ma'am Raja at sa lahat po ng ating pong mga kabayan na patuloy pong nakikinig at sumusuporta po ng ating pong magandang programa ng Bombo Radio Philippines. Muli, good afternoon po sa ating lahat. Tayo ay napapakinggan at napapanood rin sa hanggang dun sa kaduluduluhan po ng Pilipinas. Kaya ho, kami makikikumusta doon sa mga isinagawa po ninyo ng mga inspeksyon so far dyan sa mga bus terminals na magkatuwang yata na ginawa ninyo at ng iba pang mga tanggapan ng ating pong pamahalaan. Could you give us any update about that, Lieutenant? Yes sir, tama po kayo no. Alinsunod pa rin po no sa pinag-uutos po ng ating pong butihing Chief PNP Police General Jose Melencio Nartates Jr. sa ating pong PNP HPG na siya pong mangunguna po para po sa ating pong deployment ngayong pong Sumbak and Holy Week 2026
Nag-start na po yung ating pong operation last March 29, 2026 at isa din po dyan sa naging operation po natin yung talagang pong personal na pag-i-inspect po ng ating pong bagong talagang director ng HPG, Police Brigadier General Romel S. Batangan, na kung saan sa kanya pong pag-i-inspect dito po sa mga terminals po ng Central Luzon, dito po yan sa may Pampanga, na kung saan talaga pong chinecheck po natin mismo even yung mga bus at kung ito po ba talaga din ay sumusunod sa ating pong mga alituntunin at sa mga batas po na pinairal po ng ating pong PNP HPG. Muli po, no, ito po din talaga din kasi yung ating pong layunin para maging orderly and peaceful. Ito pong ating pong pag-celebrate nito pong Holy Week po na ito. At sa isang banda, may deployment na rin po tayo nationwide po yan na nabanggit din po natin na nag-start po noong March 29. Muli po, almost 750 PNP HPG personnel po ang kinalat po natin na talaga pong magbabantay po sa mga places of convergences, lalo po dito sa mga parishes or churches, no, na kung saan ito po ay dadagsain po ng ating pong mga kababayan, and even yung mga tourist spot. Sa isang banda rin po, no, yung ating pong mga entries, exits, and mga border controls po sa ating pong mga rehiyon ay binabantayan na po ng PNP HPG para po makasiguro po talaga na mas mapababa po natin yung mga tinatawag po nating mga road crash incidents at talaga po mas mapapatayin din po natin yung kapayapaan po, lalo na po sa ganito pong uri po ng celebration, sir. Okay, may nakita ho ba kayo na ano yung mga common na violations dyan sa mga isinagawa po ninyong inspections? Yung ating pong mga nasagawa pong inspection po nitong mga nakarang araw, no, nakakatuwa po na talagang halos sa lahat po ng mga terminals po na napuntahan na po ng inyong pong PNP HPG ay nakakatuwa po at napakaganda pong ibalita na lahat po ay sumusunod. At nawa po, no, ito po ay magresulta po ng maganda para din po, no, sa ating pong mga kabayan, Sir Dennis. Okay. Ang akin pong katandem dito si Bombo Jaira. May ilang punto rin nais po sa inyong itanong. Bombo Jai? Yes, Lieutenant. Inaasahan po ang mataas na bilang ng mga pasahero ngayong linggo. Ano po yung role ng Highway Patrol Group dito at ilan po yung mga nakatakdan nating itatalaga ng mga personnel? Gaya po na nabanggit natin ng Bombo Jai, no, ay una, yung talaga po ng hindi po baba sa 750 na HPG personnel na ikakalat po sa 179 na locations or strategic locations na kung saan dito po i-deploy po ito pong mga nabanggit po nating personnel. Sa isang banda talaga po, no, yung magiging mandato po at magiging tulong po ng PNP HPG po dyan ay una, yung traffic direction and control po natin na kung saan sa mga primarily national highways po natin and even sa mga rotondas at saka yung mga nabanggit na nating entry and exit or border controls, no, ay babantayan po ng PNP HPG para po yung sagabal or anumang pong uri po na magiging dahilan para po magkaroon po ng commotion sa ating po mga primarily na kalsadahan. Well, ito po talaga din po na yung ating pong babantayan at ito naman din po, no, ay inutos po ng ating pong Director HPG sa ating pong mga nasakupan, ma'am. Maliban sa pag-mention nga natin do, maliban sa traffic management as you've mentioned, Lieutenant, ano naman po natin pinapalakas yung ating kampanya pagdating naman sa carnapping and other issues sa mga lansangan ngayong bakasyon, sir? Kaakibat po, no, ng ating pong police and patrol visibility, no, ay yung tinatawag po nating anti-criminality operation or yung anti-carnapping operation. Kasama po dyan yung pagkakandak po natin ng ating pong mga checkpoints nationwide. Wherein through this kind of operation, naniniwala po ang pong PNP HPG na ito po, no, ay magiging hadlang at magiging tulong na rin po, no, na mapababa po yung krimen po natin. At sa isang banda nga po, no, yung anuman pong uri po ng carnapping incidents, hindi po talaga, no, yung target po ng ating pong operasyon. Yung mga plate spotting po na tinatawag po natin, no, ay magtutuloy-tuloy po yan na pangungunahan po ng ating pong limbas ng PNP HPG at lahat naman din po na magiging resulta ay ibibigay ito isa sa publiko po ng inyong pong ilingkod kapag natapos po yung ating pong mga major deployments. But sa unang bahagi ngayong Holy Week, sir, may nakikita po ba tayong any vehicular accidents na common? And kumpara noong nakaraang taon, may nakikita bang increase o pagbaba? Ngayon, no, sa Lunes Santo hanggang Martes Santo, mababa talaga din yung naitatala natin bilang. Bagamat alam naman din natin na yung ating pong krisis sa crudo ay nakikita din namin malaking factor kung bakit
wala halos no na lumalabas or gumagamit po ng kani-kanila pong mga kalsadahan at mas pinili po no na mag-stay po sa mga kani-kanila pong mga tahanan. At talaga din pong kung mamarapatin po no ay antayin mo natin yung kabuuan pong period para po makita po talaga natin kasi comparing last year no ay from March 1 to April 1 April 1 to May 31, 2026 ay mayroon tayong italang 36,000 na road crash incident nationwide. But sa ngayon pa lang po naniniwala po kami mas mabababa po natin yan at yun din po talaga din yung ating pong magiging target para po mas mabababa po yung ating pong mga insidente para po rito man dyan. Okay, thank you so much, Lieutenant. Bombo Dennis? Okay, siguro munting paalala na lamang ho doon sa mga hahabol ano. Hindi pa man kasi ito sabi nga kanina nung mga nasa expressway ay hindi pa raw ito yung kanilang inaasahan na peak ano ng mga volume ng mga babiyahe. So siguro yung mga hahabol, meron may pasok pa kasi yung iba, Lieutenant ano, and yung ilan ay Webes, Biyernes na lamang ho maglalakbay. Sige, mga paalala po para sa ating mga motorista. Salamat po, Bombo Radio Dennis. No? Muli po, no, ang paalala po ng inyong pong PNP-HPG, ang inyong pong tagapagbantay po ng ating pong mga kakalsadahan. Muli po, ang ating pong laging paalala, lagi po natin sundin po yung ating pong mga batas pantrapiko. Marapat lamang kung tayo po no, ay babiyahe po, no, dapat po ay nasa kondisyon ng ating pong mga sarili, lalo tigit po no, ang ating pong mga sasakyan. At marapat lamang din po no, na wag po makalimot po lagi sa mga paalala po ng inyong pong PNP-HPG. We already forwarded or disseminated our information drives no, para po makatulong po sa ating pong mga kababayan. I-secure po natin ang ating pong mga sarili, ang ating pong mga gamit sa ating pong mga tahanan, ang ating pong mga ari-arian. At kung sakali po no, kung may mga pagkakataon na kinakailangan po ng tulong ng PNP-HPG, marapat lamang po no, na sila po tumawag po sa ating pong 911, sa ating pong hotline, no? And pwede po sila mag-drop ng message po sa ating pong mga social media platform. Okay, with that, maraming salamat po, Lieutenant, at ingat din po kayo sa pagganap ng inyong mga tungkulin. Magandang araw po sa inyo. Good afternoon po sa ating lahat. Mga kabombo at mga ka-Star Nation, nakausap po natin tagapagsalita ng Highway Patrol Group ng Philippine National Police, si Lieutenant Nadami Malang, at yan ay mga karagdagang updates ho ng patuloy na pagbabantay dito sa Holy Week Exodus. Magpapatuloy pa ang Bombo Network News, makalipas lamang ang paalala. Bombo Radio Philippines joins the whole Christendom in commemorating the Passion, Death, and resurrection of our Lord and Savior, Jesus Christ, this Holy Week. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, dako na ho tayo sa mga karagdagang update na atin hong tinututukan ngayong Holy Week at ngayon ho, nasa Martes Santo na ho tayo mga kabombo at mga ka-Star Nation. So sa puntong ito, dadakuhan natin ang mga ulat naman ng ating mga himpilan para sa mga karagdagang update ng mga kaganapan dyan sa mga lalawigan upang atin humabatid din yung kanilang mga sitwasyon sa mga panahon po na ito mga kabombo at mga ka-Star Nation habang tayo ho ay nag-aantabay din ng mga kaganapan mula naman dito sa Metro Manila sa ating patuloy na pagtutok ng mga updates, malalaking events at lalo na yung may mga kaugnayan ho sa Holy Week events mga kabombo at mga ka-Star Nation. Kuha tayo ng update mula ho dyan sa Northern Mindanao, yung PVDEC ay iginigit ho yung makatarungang kompensasyon para naman sa Armed Forces of the Philippines para dun sa plano na naval base sa Misamis Oriental. May balita ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Nakikipagnegosasyon ang PVDEC Industrial Authority sa Armed Forces of the Philippines o AFP upang matiyak ang makatarungang bayad para sa 300 ka-ektaryang lupang gagamitin sa planong naval base sa Misamis Oriental. Ayon kay Administrador Attorney Joseph Donato Bernido, patuloy ang pag-uusap ng dalawang panig habang pinangangalagaan ng ahensya ang mga ari-ariang napundar sa loob ng maraming taon. Binanggit ng opisyal na handa ang PVDEC na suportahan ang proyekto bilang bahagi ng pambansang depensa, ngunit hindi nila maaaring isuko ang lupain
nang walang kaukulang kompensasyon. Dagdag pa, isinasaalang-alang din nila ang mga isyu mula sa Commission on Audit kaya't prioridad ng ahensya ang proteksyonan ng kanilang interes at ari-arian. So, willingness to host them, why not? Definitely we're willing. Ano yan, national defense matter yan. So, if the national government feels that they're strategically placed here, we will agree. But the only thing that we want to really secure is the compensation to FIVIDEC, because the 300 hectares that they want to occupy, FIVIDEC had to buy that in Aquarian through the years ng FIVIDEC. So these are all titled to FIVIDEC, titled property. These are part of FIVIDEC's inventory of properties. So imagine also the COA issue. Si Attorney Joseph Bernido, ang PIVDEC Administrator. Mula Bombo Radio Cagayan de Oro, ito si Bombo Jane May Abulag, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ang local terrorist group naman hinihinalang nasa likod ng pananambang sa Sharif Agua, Maguindanao del Sur. Ang Philippine National Police kinundi na ang pangyayari. May balita dyan, ang Bombo Radio Jensen. Itinuturing ng kapulisan ang grupong Daula Islamia bilang isa sa mga posibleng suspek sa naganap na ambush sa Sharif Agua, Maguindanao del Sur. Ayon kay Police Colonel Salman Sapal, ang Provincial Director ng Philippine National Police sa Maguindanao del Sur Provincial Police Office, na batay sa kanilang nakalap na impormasyon, may malaking posibilidad na ang nasabing grupo ang responsable sa krimen. Pinaniniwalaan din ng opisyal na maaaring matagal na plinano ang ambush dahil alam umano ng mga suspek ang schedule at oras ng pagdaan ng mga pulis, kaya't tatambangan ng mga ito sa oras na hindi sila nakabantay. Ipinalawanag din ni Sapal na nagpapatuloy ang mahigpit na monitoring at operasyon ng pulisya upang mas mapalalim pa ang investigasyon at masiguro ang kaligtasan ng publiko. Aniya, mahalaga malakip ang mga responsable upang maiwasan na maulit ang ganitong insidente na nakakasira sa kapayapaan ng lugar. Patuloy din ang koordinasyon ng kapulisan sa iba't ibang unit ng seguridad upang maprotektahan ang mga residente ng Sharif Agua at ng buong rehiyon. We are eyeing for the Daula Islamia, no? Kasi sila na yung doon sa pagtagpi-tagpi ng mga information, sila ang pinakamalapit na gagawa ng karahasan. Of course, may mga local contacts yan at inaalam na rin namin at isasama rin namin sa kaso. Hindi man naman basta-basta yung pag-ambush eh. It should be well planned, no? At pero itong gumawa talaga ay sanay na ito sa karahasan kasi nga mga group, makakaliwang grupo ito eh. Na ang alam lang ay pag-asik ng lagim. At yan ang ulat mula sa impilan ng Bombo Radio Jensen. Ito si Bombo Audrey Balabis. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala, yung Department of Labor and Employment dyan sa Western Visayas, nag-activate na ho ng kanilang region-wide support system sa pamamagitan ng livelihood programs at employment para naman sa daan-daan na mga overseas Filipino workers mula dyan sa gitnang silangan na bumalik sa ating bansa. May balitang Bombo Radio Iloilo. Nag-activate na ang Department of Labor and Employment o DOLE Western Visayas ng region-wide support system upang maibsan ang negatibong epekto ng giyera sa Middle East sa mga overseas Filipino workers o OFWs. Ayon kay Assistant Regional Director Melissa Navarra ng DOLE Region 6, malaking kanilang papel na gagampanan upang matulungan na mabigyan ng source of income ang mga OFWs na umuwi sa rehiyon. Ani Navarra, ang job placement, cash for work aid at livelihood programs ang kanilang ibibigay hindi lamang sa mga OFWs kundi sa kanilang mga pamilya. Magbibigay din ng skills training at alternatibong income sources para sa ibang workers. Napag-alaman na hindi bababa sa 60,000 na mga Ilonggo mula sa lungsod at lalawigan ng Iloilo ang nasa Middle East, ngunit ilan pa lamang sa kanila ang piniling umuwi sa Pilipinas. Emergency program like Datupad is available to qualified beneficiaries. So the program is continually being implemented all over Region 6. It can be availed most especially for the
displaced workers affected by the crisis. Si Dole Region 6 Assistant Director Melissa Navarra. Para sa Bombo Network News, mula dito sa Bombo Radio Iloilo, ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Ito naman presyo ng liquefied petroleum gas o LPG tataas umano sa 1,500 pisos sa unang araw ng Abril. May balita dyan ng Bombo Radyo Kawayan. Inatasan ng Department of Energy o DOE ang mga liquefied petroleum gas o LPG terminal o importer na mag-secure ng maraming LPG para tumaas ang buffer stock sa bansa. Sa panayam ng Bombo Radyo Kawayan kay LPGMA President Arnel T, sinabi niya na pangunahing binibigyang prioridad ng pamalaan ng pagpaparami ng supply ng LPG, lalo't nagkakaubusan na umano ang supply sa mga karatig na bansa gaya ng India at Vietnam. Ito ay upang matiyak na walang magiging shortage ng LPG sa susunod na 45 days. Gayunman, tuloy-tuloy ang paghahanap ng mapagkukunan ng supply ng bansa upang mas mapalawig pa ito. Anya, malaking issue ngayon ang presyuhan ng LPG dahil sa idinadaan na sa bidding ang sistema ng procurement sa international market, hindi na gaya ng dati ng presyo lamang na inilalabas ng Saudi Aramco ang pinagbabasihan. Ang mga traders sa Asia ay kumukuha ng supply sa Amerika, Australia at Africa, at ang mga ito ay binibid sa mga bansa sa Asia na nangangailangan ng supply. Dahil dito inaasahan tataas ang presyo ng LPG. Maliban kasi sa bidding ay tumas din ng gusto ang shipping cost. Simulaan niya bukas unang araw ng Abril ay magiging 1,500 pesos na ang kada tangke ng LPG. Sa ngayon ay may nasecure ng supply ang Pilipinas na ngayon ay in transit na at inaantay na lamang ang pagdating sa ating bansa. Mataas po talaga ang presyo pero hindi yan kagustuhan ng gobyerno, hindi yan kagustuhan ng mga players sa Pilipinas, kundi ito po ay dikta ng presyo po sa international market. Dahil as of today, bidding war po talaga ngayon. Wala ko tayong magagawa. Kung hindi tayo bibili, we will be run out of LPG. Kaya yun po ang pinaka-assignment namin na mahigpit na bilin sa amin ng Department of Energy na bumili lang ng bumili ng produkto, basta siguraduhin meron tayong LPG dahil mukhang tatagal po ang conflict sa Middle East. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Jason Felina nagulat. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo Bombo! Manatiling updated mga kabombo at mga ka-Star Nation sa mga balita at impormasyon na maaaring matunghayan, mapapakinggan at mapapanood ho ito maging sa ating mga social media platforms, ang Bombo Radio Philippines. At mayroon po tayong matututukan ninyo na mga palatuntunan kahit yung mga drama at iba pa mga programa ng Bombo Radio at Star FM. Nariyan ang Bombo mobile app, YouTube, TikTok at maging ang Facebook Live. Diyan naman sa bahagi po ng Visayas, matutunghayan natin ang ating mga palatuntunan sa pamamagitan ng ating mga himpilan. Unahin ko, diyan po sa bahagi ng Iloilo Province, sapagkat nariyan ang Bombo Radio at Star FM Iloilo. Kung kayo naman ay nando sa Negros Island, nariyan naman ang Bombo Radio at Star FM Bacolod. Habang kung sa Central Visayas, nariyan naman ang Bombo Radio at Star FM Cebu. Doon sa lalawigan ng Capiz, nariyan po ang Bombo Radio at Star FM Rojas. Habang sa lalawigan ng Aklan, Bombo Radio Kalibo at doon naman sa Eastern Visayas, Bombo Radio Tacloban. Bago tayo magtapos, narito ang ating oratio, Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers, against the authorities, against the powers of this dark world.
and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. At yan mga kabombo at mga ka-Star Nation, ang kalipunan ng ating mga balita sa Bombo Network News Noontime Edition. Ang back-to-back winners sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. At mula rito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Mga lagad sang Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Nag-standby na karon sa linya si Ma'am Joy Fantilaga Gursal, spokesperson ni Mayor Isa Trenia sa pagpakigbahin sa aton sa maayong balita para sa mga public utility jeepney drivers na nga mayara sang iga panagtag siniya nga fuel subsidy kag natalana ini nga iga release by April 9. Ma'am Joy, good afternoon. Si Bombo Cham ini live ikaw sa Bombo Aray sa udto. Bombo cha mayong udto, mayong hapon sa aton nga mga pumuluyo, kag mayong hapon man sa aton nga mga listeners no diri sa Bombo Radio Iloilo. Madugay na nga ginahulat-hulat ini sang mga drivers sa public utility jeepney since nga nagpabutyag man ang city government nga sang kagustuhan nga magbulig pinagi karon sa fuel subsidy. And sang nakaligad sini nga March natapos man ang ila sini nga pagsumiter sa ilang mga requirements. This time natalana na ang petsa nga iga panagtag ini, Ma'am Joy? Masugod ang aton nga rollout sa April 9 para sa fuel subsidy, fuel distribution sa fuel subsidy coupon para naman sa aton nga mga public utility jeepneys, no? 1,600 out of more than 1,700. Number 1! Sorry, liwat come again, Miss Joy. 1,600 ka mga public utility jeepneys out of 1,782 ka units nga santo sa master list sang aton nga Land Transportation Franchising Regulatory Board, no? Amo ni ang 1,600 ang nag-apply kag na-validate nga qualified para maka-receive sang ilang fuel subsidy. So on April 9, Webes na siyang adlaw, holiday ginhungod naton nga ibutang sa holiday kay para gamay ang aton nga ang number of commuters, no? Hindi mo nakadamo kay ti holiday halos wala sang mga klase, wala sang opisina. So April 9 ang aton nga schedule, may ara lang ni nga mga venue kag time, no? Ang pagkuha sang ila sini nga mga subsidy coupon ang aton sini nga mga drivers. So pagka April 11, Sabado naman ina siya kag Domingo,
ginhungod naman naton nga weekend ang pagpatughong nila naka-schedule April 11 and 12, Sabado kag Domingo ang pagpatughong naman sang aton sini nga mga POJ. So during distribution sang coupon, ang ila gid lamang nga dalon ang ila nga original nga driver's license. So lito naton during sang releasing or pag-claim sang ila nga subsidy coupon, ang dalon gid lamang nila ang ila nga original nga driver's license. During sang pagpatughong, ang ila nga dalon ang original driver's license kag ang isa ka kopya or one photocopy sang ila nga driver's license with original 3 specimen signatures. Pirmahan nila ang naka-photocopy na balang nga lisensya nila. So amo gid lamang nakasimple ang aton nga requirements sa pag-claim kag pagpatughong sa ila sini nga mga units, no. So ang paghatag naton sang assistance per unit, no. Per unit ini siya ang paghatag sang assistance nga 1,500 nga pondo gikan sa Iloilo City Government. Alright, so 1,500 na per unit ini. Why pa niya madaladri, Ma'am Joy, ang mga modernized jeepney o ang kooperatiba? Amo na ni siya ang mga may-ara sa franchise kagyara na lakip sa master lease, no. Ang gimbasihan naton ang gyara sa master lease sa LTFRB. And luyag man naton nga i-emphasize nga hindi inidiya pwede ang authorization nga i-authorize mga isa ka tawo. Kung sino to nga driver ang gimpapangalan sa sina nga unit during sang application, during sang pag-claim sang coupon, the same driver or the same person man ang mapatughong sa adlaw na sang pagpatughong. Hindi pwedeng dalan ka lang sang otoridad, ikaw lang to rin patughongo kay alay akong likod. Dapat ya kung sino to ang driver nga nagsumiter sa mga requirements, kung sino ang validated sa LTFRB, siya gidya mismo ang ma-redeem man or mapatughong sa iya sini nga unit, Ma'am Joy. Yes, that's correct, Bombo Cham. Alright. Another thing, aside sa aton nga mga PUJs, nagligan nga semana nakahatag na kita sang initial nga fuel subsidy sa aton nga mga tricycle operators and drivers, no. Ini naman niya sa April 8. April 8, Miyerkules nga adlaw, may another subsidy naman nga ma-receive ang aton nga mga TODA. Halin iniya nga budget sa national government. Iya sang DSWD kagin pagi sa LGU kita ang nagbulig nga mag-facilitate maghatag sang lista sa maghatag sang lista sa DSWD. So ang aton nga record based sa may validated nga franchise nga gin-issue sang gunang panlunsod 1,984. Amo ni sila ang may franchise kag may ara sang MTAP, no, motorized transport operators permit nga gin-issue sang aton nga business permit and licensing office. So during sang releasing sang ilang nga cash assistance, ay cash niya ang ihatag sa ila nga worth 5,000 pesos ang ila gid lamang nga dalon ang ila nga original nga driver's license kag duha ka photocopy sang ila nga driver's license with original 3 specimen signature. Hindi man pwede ang authorization or nga i-authorize mo ang isa ka ang iba, no. Dapat kung sino dira ng kapangalan siya gid ang maklaim, kaya mo na siya ang policy sa DSWD
naga-ano lang kita, naga-relay lang kita sa nga communication nga pabalo sa aton. So may araman kita sang schedule, kung ang venue kag specific nga time sa releasing sang ilang 5,000 nga cash as subsidy para sa ilang fuel. Sa diin ini kag ano oras Ma'am Joy by April 8 mauna kita na sa mga April 8. Yeah, April 8 siguro to follow ang aton sining schedule kag ang venue kay we have to consider also no dako ning kwarta man ang kinahanglan nga ipagwa. But don't worry no. We will let our media friends kamo dira sa Bombo Shop. Alright, bali ang sa April 8 niya, mga tricycle drivers and operators lang anay? Yes, mga tricycle drivers and operators. Ang sabahin naman niya sa mga, sabahin naman niya sa mga public utility jeepney, may ara man bala silang lauman from the DSWD? So far, tricycle pa lang ang na-communicate sa ato, no? Nga mahatagan sa unang cash assistance nga 5,000 pesos. Alright, so dako na ini nga bagay para sa mga kultura naton nga nagabiyahe sa tricycle diri sa bahin sang syudad sang Iloilo. Tiga pamati lang sa mga e-bike drivers ka pamangkot yan. Paano kami may ayuda man kami? Ang ilabing qualifications is dapat may ara ikaw nga prangkisa kag MTAP from BPLD nga gid-issue. So bangod nga nahibaluan man naton nga wala pa inaiyang mga e-bike, e-trike. So wise na malakip Ma'am Joy. Wala sila malakip no sa cash subsidy nga ginpainansang pondo sa national government. All right. Sige. Ma'am Joy, magpakigangot kami liwat dira sa imo para makakuha sa dugang nga mga informasyon at the same time makapadulong man ang Bombo News team sa mga venue sa sining pagpanghatag karon sa assistance sa public utility jeepney drivers, 1,500 pesos nga fuel subsidy coupon, and by April 8 ining support man from the national government or ayuda from the national government from DSWD, 5,000 pesos ka sa mga tricycle driver iya. Salamat gid kag mayong hapon sa aton tanan. All right, once again, thank you so much Ma'am Joy Fantilaga Gursal, ang spokesperson ni Mayor Inday Raisa Trenia. So, klaro adto no? Sa aton sini nga mga kabombo, no? Sa mga kultura nato mga tricycle driver, basim lang away ka mo makapapuno, no? Sa aton sin makasimanwa, balikan ko lang, no? Mga tricycle driver gambal to pilang iman to bumbutsam. Are mati ka mo. April 8, tricycle drivers, amo maning may mga prangkisa adtong nakabayton man sa ayuda, bali sandig sa counter check kag invalidate sa city government. Kamilugan ng mga tricycle driver diri sa syudad sa Iloilo, 1,984 kamutanan, may mga validated franchise ini kag may MTAP, no? So amo ni ang requirement, just like sa pag-avail ninyo sa fuel subsidy man, but this time hindi na niya subsidy kay cash assistance ini 5,000 pesos halin niya sa Department of Social Welfare and Development. Ang dalhon nyo sa pag-claim original driver's license kag isa ka photocopy sa driver's license ninyo nga may 3 ninyo ka pirma. Hindi pwede ang ipaulayhon or pasuguan or whatsoever kapat kamo gid iya personal sa aton sining mga kabumbo. Now, okay na kita dira sa aton sining mga kasimanwa, kundi ng venue, kung ano oras, i-announce lang naton diri as soon as makahatag sa mga informasyon sa bahin naman karon sa city government. Now, April 9, araw ng kagitingan, public utility jeepney sa aton sining mga kabumbo. Atensyon kamo, atensyon. Now, mayara sa fuel subsidy gikan iniya sa city government. No? City government niya matag sa inyo 1,500 nga fuel subsidy sa aton sini karon niya nga mga kauturan. Now, ang na-validate diri
1,782, no? 1,782 sa aton sini nga mga kasimanwa, no? Ang tughunganay sini ninyo, ang tughunganay ihatag sa inyo, i-roll out by April 9. Mapatughong kamo sa Domingo, may schedule na, no? Sa aton sini nga mga kasimanwa. April 11 and 12 amo nang schedule sa inyo sini nga pagpatughong sa aton sini nga mga kasimano. 1984, no? Thank you so much, Ma'am Joy. 1984, 1,984 sa mga ano niya, sa tawagan ni sa mga tricycle niya, no? 1984 sila. Sa bahay naman niya sa mga PUJ, validated, Ma'am Joy, no, correct me if I'm wrong, 1,782, no? Muna sila makabaton sa fuel subsidy nga 1,500 pesos. Ang tughungan ay April 11 and 12, no? Ginpili sa city government nga Sabado Domingo para nga ang iban gatughong, iban nga biyahe kay hindi amo sina kadamo ang volume sang pasahero, no? Sa aton sini karon iya nga mga kasimano. So far, amo sini announcement or good news nagikan iya sa Iloilo City Government, may kantanan sa buligman para sa aton sini makuturan nga mga driver. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, sa 15 minutos na nakaligad sa takna sini nga la-una sa hapon. Bombohanay sa udto. Samtang may kantanan man sini ang pila naton ka mga kauturan nga mga drivers kag subong man yara karon sa bahin sang progresibo nga grupo, nagpatigayon sang isa iya ka pagtaltal daw kasubong nga nagataltal kay man may nagapasaan sang cross, may nagahampak sang latigo, no? Sa mga kauturan naton sa bahin naman iya nga nagapakita sining Ilonggo Kalbaryo sang Pumuluyo, no? Sa aton sining mga kasimanwati hibalon ta kay diri banwa ang nagpatigayon sining mga kopdanan or mga kauturan naton sa bahin karon iya sang progresibo nga grupo sa bahin karon iya sang grupo man ni Mr. Elmer Foro, no? Makonect kita sa iya para nga makahatag kita sang dugang man sining impormasyon kag kung anong luyag sini nila nga ipabutsyag sa sining nasambitan iyang kasubong man sa pagkita sang kalbaryo karon nga ginasufrer sa aton sining mga kuturan, mga driver kag subong man mga mamumugon, may kantanan sa sining tuman kamahal nga presyoanay man sang produktong petrolyo apektado na halos ang tanan sining ng mga nagapangunaman nga balaklon. Sa linya naton si Mr. Elmer Foro sa aton sining pagpangalaga diri karon, aton siya nga i-welcome. Good afternoon, Sir Elmer. Si Bombo Chamin live, ikaw sa Bombo Ray sa Udto, sir. Udto, no? Amayong hapon, no? Sa imo Bombo Cham, kag sa imo programa, kay sa tanan nga palamat ni kag nagatanaw sa imo Facebook Live, mayong hapon gid sa tanan. Alright, ang inyo sining grupo kag pila ka mga drivers kag mga mamumugon ang nagpatigayon sa do kasubong sini iyang gina-portray ninyong pagkalbaryo ni Jesus. Kay may nagapasan sang krus kag may nagalatigo ini sa iya samtang nagalakat. Anong luyag nyo sini nga ipalabot nga mensahe, Mr. Elmer Foro, sir? Ang ining Semana Santa kun Kwarisma na matyagan gid, no, sa mga utod naton yung mga driver kag sang commuter man, no, sa Pumuluyo man, no. Gani kay na nagiwat sang kalbaryo sang Pumuluyo kag driver kag operator ang nagupod, no, hundreds ini, no, more or less, no, ang nag-marcha sa dalan kag nag-prosesyon, no, halin diri sa tatlo ka gasolinahan, no. Pagod subungad, no, nagtaas na naman sang hindi magnubo sa 12 pesos, no, ang crudo nato, no, kag ang iban pang petroleum product. Kag ining pagtaas grabe ining pagpaantos, no, sa aton mga driver kag sa aton Pumuluyo. Rason kung naghiwat kita sa Kalbaryo sang Pumuluyo para kasubong man sa sakripisyo ni Kristo luyag nato ni tahibalo, no, sa tanan nga we are sacrificing also bangod sang kaymuan sa pipila ka tawo Bombo Cham subong hapon. Alright. Bali, ini Sir Elmer, subong lang ning hapon or may
may another round pa bala ini agod nga mapalabot yung manang mensahe nga luyag sininyo iyang ipakita karon? Actually, kina lang ato sa ngaga gali, no? Alas 8:30 kami nagsugod. Kag nagtapos kami mga more or less mga 9:30 na. 9:30 kami nakatapos. Kag ang aton sunod sining aktibidad naton after Kwaresma na bumotsam. Kag ang ining naton, ang ining panawagan naton sa ang cross nga ginapasan subong sang pumuluyo amo ang energy crisis o oil crisis nga magresulta man sa crisis mismo sa ekonomiya naton sa pangkabilugan bumotsam. All right. Now, ang Department of Social Welfare mayara man kuno sang ayuda para sa mga driver, particularmente ang nabatian naton dre ang na-confirm isa mo sa tricycle driver. May fuel subsidy man niya from city government nga 1,500 pesos. Mr. Foro, sir? Ang ayuda daw isa ka baso nga tubig lang sa mga ginalansang sa cruise subong nga mga driver naton na bumotsama muna ng kalimbawa niya, no? Daw isa ka baso nga tubig, no? Ginapainom para lang madula ang uhaw mo sa isa ka pila ka minutos, no? Madula man dayon ng epekto sining ayuda. Kaya man naton ang ayuda nga ginahatag sa gobyerno nauna sini ang LGU naton. Actually, hindi din siya ang solusyon sa problema natin. Mananaton makabulig-bulig man sa aton mga utod, pero hindi siya ang solusyon na bumotsam bangod siling naton gani. Ang epekto niya, binulan, masitinuig pa ini, no? Pero ang ayuda yan, ang solusyon, ang mabuligan niya lang, guro ba hasta lang sa isa ka adlaw lang o duha ka adlaw lang ang epekto sini para sa aton mga drivers sa subong, no? But then naton hindi lang gani ang driver naton apektado tanan gid, no? Maapektuhan gid subong pa lang bumotsam. All right. So ang inyo sining gina-portray kagaina, may nagapasan sang cross, mayara sang nagalatigo sa nagapasan sang cross. Tapos nung nagasulob ini sila sa maskara, Mr. Foro, sir? Yes. No. Ang nagalatigo subong sa aton, una best ang US, kagina pamunuan ni President Donald Trump. Kaya mo ang nagtuga sa gera sa kalibutan, muning nagtuga man sa crisis at hindi lang sa aton, kundi sa bugos man niya kalibutan, kaya bisan sa US, subong 8 milyones na ang nagaprotesta sa dalanon bangod sa kaimuan man nga ni President Trump. Kaga diri sa ato pod niya si President Bongbong Marcos kasapiak sa tanan yung poder nga ginatag na siya way gid sig solusyon nga ginimo ka konkreto nga makalubad sa problema nato na bumotsam. Kag sa likod yaman ang tatlong yung pagid ka cartel nga imbis nga magbulig ang oil cartel, no? Ang gina-portray na ito ang Petron, Caltex, kag Shell, kaya mo ni ang mga dalagko, no? Ang mga oil companies kaya nag-control sa langis sa bugos sa kalibutan. Kaya mo man ni sila, no? Ang nagahimbunanay subong no? Gingamit para rason ng gera para magkaman sila sang bilyon-bilyon nga ganansya sa piyak sang pag-antos ang madamo nga imol naton nga pumuluyo bumotsam. Ang hambal is that nga mayara kita sang energy crisis, Sir Elmer, but the fact remains nga ang mga gasoline stations naga-income adlaw-adlaw kag billions of pesos ang ila sining income. May mga ayuda man ng gobyerno pero ang ayuda way pa gani ni makalabot man sa aton, particularly sa mga lubos nga apektado ining mga drivers ang public utility vehicle nato na Mr. Foro, sir. Yes. No, tama ka gid mo sa actually mas madasig pagani ang Social Action Center nato, no? Ang JASAC naton. Kaya nag-atag na yan taga-pulo ka kilo nga bugas sa mga driver nato, no? Pero ang gobyerno naton tuman gid ya kahinay ang resources ang aton kaban sa gobyerno ara sa kamot nila, pero kagang poder gid yan, no? Para makontrol sa niyang ini nga presyo. Pag ma-control yung overpricing yara man sa ila, but then wala sila sa ginimo nga tikang, no? Ang oil deregulation law, ang isa sila nakita naton nga dapat idyatani basura na sa gobyerno, no? Kung hindi man kung sa gilayon tani i-repeal gid ni kaya muning nagatag sang poder, no?
na lang siya. Pinagusto sa pagtasaka Bombotsam, no? Kag may overpricing gid sa bunga nagaluntad, no? The mere fact nga may iban ka gasolinahan hindi parehas ka presyo pero gagmay ina nga gasolinahan nga mas manugo ang presyo nagapakita lamang may ukos-pukos no, sa presyohan na isang gatong madugay na nato ginantos pa pero naglalapag din subong no gikalitan ang ining nga gera nga bilang rason no kagang masugo pa kasi kahimbon pa ang atong gobyerno sa siling overpricing nga ini Bombotsam. Sili naton ang demand naton nga mugita ni makatag solusyon ang pag-control sa presyo para ma-rollback o kung mauyatan, ma-regulate no, sa gobyerno ang aton nga oil price, amuning oil deregulation law para ma-regulate, mabalik sa gobyerno ang regulating powers ini. Why niya ginimo kag duway man kita kabati nga may plano siya nga i-repeal man lang ini Bombotsam no. Tapos ang buwis pagid no sa langis, siling nato ang nagaganansya ni sa overpricing niya, ang cartel ng kagobyerno naton, kasi kadataas ang presyo sa gatong, nagataas man ang buwis ng gobyerno. Despite siyang epekto sinino, di may ara na siya poder para i-suspend man lang ang excise tax, no, ang expanded value added tax, na emergency power na siya. Pero waya man gyapon ginahimo Bombotsam, no? So, siling naton gani, kadako gidya sa sanabton, katumbas nila daw si Poncio Pilato nga naglansang subong sa bugos ka driver naton kag pumuloyo sa cruise Bombotsam. Speaking sang suspension sang excise tax and the value added tax ginadibatihan pagani ni Sir Elmer Subong kung ano gid man malang dako nga makahatag sang impact kaayuhan ang pagdula sa value added tax o pagdula or suspend sang excise tax, no? Napirmahan naman ini pero ginadibatihan pa kung anong mas mangin paborable kung tani para sa mga driver, Sir Elmer. Yes, Bombotsam. Okay, bangod sila natin gani, ang ginagamit natin nga fuel is old stock pa according man sa ilan, end of April pag maubos ang daan natin nga pondo sa gatong, no? Kag siling naton gani nga daan nga pondo nga nagalalapaw na kiti sa interview gani o kon sa bati-bati sa isa ka senador sa Department of Energy sabat nila yan kita pa yang pumuloyo nga himolya ang maghatag sang kapital sila para magbakal sa bago nga stocks no? So do ka can fail no kag ginako man na mismo sa isa ka Senate hearing no sa Department of Energy nato no precisely pag gani o exactly gani sa batyo. Siling nato na kalalagid no siling nato ang ikong buwinan mo pa sa excise kag ebat ang ini nga presyo dapat maganubo tani ini by 20 pesos pagid subot silingon tani mga 35 to 40 pesos lang na ang presyo tani sang diesel sa subong instead nga magtaas sa sing subong sinino actually ang tanan nga pungsod sa palibot nato na Bombotsam nag-suspend na sa ila buwis sa presyo sang langis para mapanubuan ng ato nga gobyerno mahulat pa yan kuno sang right timing amo tanong right timing sini ko 300 siguro ang litro sang crudo naton Bombotsam sini ngaton kay inutil gid no gani ang city palabras naton nag-NK na sa ginatugyan naton ang aton espiritu sa aton amay tiling naton ginatugyan na naton sa pumuluyo ang poder subong sa paghimo sang desisyon kaya ang aton gobyerno inutil bulag kag bungol na Bombotsam. All right. Sige. Sir Elmer, thank you so much sa inyo sininga tiyempo kag subong man sa pagpakigbahin diri sa inyo man nga mga hilikuton sa pagpanawagan naton sa aton sininga gobyerno. Salamat gid sa liwat Mr. Elmer Foro, sir. Salamat man kag more power gid Bombotsam no kay sa Bombo Radio no nagalaom kami nga padayon ninyo i-monitor no ang ining malala nga crisis kag epekto sini kag salamat gid no sa pagpaabot sa kanginan sa mga mayong issues ang komunidad. More power Bombotsam. Thank you so much sa aton sini nga mga kuturan diri wavit si Mr. Elmer Foro ang lead convener sang No to Traditional Jeepney Phase Out. Hamakon mo sina banwa no? Ang mga driver daw kasubong nga ginalansang sang cross or ginalansang sa cross sang aton sini nga gobyerno kag sang sa mga tinaga pa ni Mr. Foro ang mga fuel cartel no nga sa karon ti sige-sige ang sige-sige nga maayo ang income
sa aton sini nga mga kasimanwa samtang ati sige man niya ang pagpulpog sa martilyo agod nga mapasalop ang lansang sa kamot sa aton sini iya nga mga driver diri karon sa bahin sa syudad mga probinsya sa Iloilo. Gina-acknowledge man sa grupo ang subsidiya sa city government na mayo paganing city government na made mention man to ang JSAC, no, nga nakahatag bisan pa paano sa ayuda para lang iyam lang hindi man matamaan gid ang aton sinima driver, no, sa sining kalbaryo karon nga ginasufrer bangod man sa sining krisis sa langis, no, or sa produktong petrolyo, diri man iya karon apektado ang aton sining pungsod Pilipinas. Ginpamangkot ko si Mr. Foro kung sino to ang mga mayara sa rulyo, no? Dito karon or may papel sa aton sining mga kasimanwati driver kuno nagapasan sang cross ang nagahanos sa iya sining sang latigo, mayara sang nakamaskara sa kay Presidente Bongbong Marcos and President Donald Trump sa likod sini amo pagidiya ang tatlo ka mga dalagko nga mga oil companies or sa mga tinaga ni Mr. Foro oil cartel or fuel cartel sa aton sini mga kauturan nga padayon nga nagapaantos kag nagatugas ang kalbaryo sa mga ordinaryo nga tawo kag subong sa mga driver. Oras naton 31 minutos na ang nakaligad sa takna sining launa. Pagbalik nato na banwa dugang pagin sining mga balita kag impormasyon. Check naman nato ang balita with a Bombo Pauline Piliora, ining lalaki nga nasapuan nga nagakabit sa Puno San Chico sa distrito sang Haro, gintumod na or nakilala na sa iya sining pamilya. Ini kaiban pa nga mga balita kag impormasyon. Balikan ta sa parang nga pagpalayag sa Bombo Aray sa Unto pagkatapos ang Bombo or sa mga nagapanguna man sining mga pahanumdom. Kay nagsiling siya sa nagakaigo nga tion, ginpamatian ko ikaw, kag sa adlaw sang kaluwasan, ginbuligan ko ikaw. Yari karon ang nagakaigo nga tion, yari karon ang adlaw sang kaluwasan. Ang Bombo Radio Philippines nagabuylog sa Kristiyanong katilingban sa pagpamalandong sa kasakit, kamatayon kag pagkabanhaw ni Ginoong Hesus sining panahon sang Semana Santa. Bilang kabahin sang pagpamalandong, ang Bombo Radio Iloilo temporaryo nga madula sa kahanginan umpisa alas 3 sang hapon sa Biyernes Santo pagkatapos sang pagpalayag sang 7 palabras. Kami liwat nga magabalik sa kahanginan sa pagserbisyo sa inyo sa Domingo sang pagkabanhaw. Madamo nga salamat sa inyo paghangop kag suporta. Basta Radio, Bombo! Problema sa susunod, ipabombo! Korupsyon sa gobyerno, ipabombo! Kakulang sang serbisyo sa matalatapan sang gobyerno, ipabombo! Inhustisya kag hindi patas nga pagtrato, ipabombo! Ipabombo! Programa sang Bombo Radio bilang dalampan sang banwa, ipabombo! Ipabombo! Problema sang komunidad, ipalabot naton sa natungdan kag solusyonan, ipabombo! Ipabombo! Diri lamang sa number 1 and the most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kaon ng mga prutas kag utan. Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kuni simpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ng cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kabombo! Yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo.
Kung magbutang sang pagkaon sa refrigerator, hindi magbutang nga bago pa lang naluto o mainit pa. Pabugnawaan na yung pagkaon antes taguon sa ref. Sa sini nga paagi, hindi maayawa ng fridge sa pagpabugnaw sang temperatura. Regular man nga i-defrost ang imo ref kag freezer. I-defrost na ini kung magdamol na sang 1/4 inch ang ice para masiguro nga maayo perme ang andar sini. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masetera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Kabombo, yari ang pwede mong himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya. Kabombo nga motorista, paano ka bala mag-apply sang preno o kon brake? Plus Wala de Iloilo, Billboard of Activities for March 29 to April 4, 2026. Sa Abril 5, Domingo, ginaagda ang tanan nga mangin kabahin sang Easter Sunday Mass nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa mga adlaw, alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga iyatandugon ang kasing-kasing sa mga lideres sang warring countries nga pilion ang peaceful means over deadly means to resolve conflicts. Plus Wala de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Siguruha nga estable ang grounding sang mga kuryente sa imo panimalay. Ang estable nga grounding nagahatag sang proteksyon sa sensitibo nga electrical equipment sa imo balay batok sa golpeada nga surge sang kuryente kag sang pagpangilat. Kung magpatigayo naman sang home repairs, The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sang COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Kabombo! Yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Bangod sa mataas nga bill sa kuryente, may mga panimalay kag opisina nga nagagamit sang solar. Isa ini ka maayo nga investment gani indi pagtuguti nga ini ang mausik. Antes magpatakod sang solar facility, siguraduha nga safe ang imo solar installation na pinaagi sa pagkuha lang sang mga lehitimo nga suppliers. Likaw sa desgrasya, likaw sa budol kag sigurado nga tipid sa kuryente.
Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kabombo, yari ang pwede mo himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya. Masami ka bala nagasako kung magluto, ilabi na ako ng karne o kung isda nga imo inuglunod, ang frozen pa? Hinay-hinay lang kabombo. Ang frozen food, mas mahakog magkonsumo sang gas kung nakasala ang nasa kaldero. Inibangod madugay pa ini magtahaw kag mag-init antes maluto. Gani siguraduha nga antes magluto, nakatahaw na nga daan ang isda, karne o kung iba pa nga frozen foods antes iniisal ang sakalan. Ang wai sa kusina, makinot sa enerhiya. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masami ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo agod makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahinas ang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang isa ka praktikal nga pamaagi agud makakinot sa paggamit sang tubig. Pag-usar liwat sang tubig. Kolektahon ng tubig nga gingamit sa pagpanglaba o ng tubig nga nagatulo gikan sa aircon. Pwede mo ina magamit sa pagpanglimpyo sa salog, pagflash o kung pagbunyag sang tanom. Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 41 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik na diri sa pagpakalagad sang bombuanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. May announcement diri ang Malacañang kag ini nagasandig sa aton sinmakuturan sa Memorandum Circular number 116 nga pirmado sang Executive Secretary now sa sining pagpanigayon sang half day sa aton sining karon nga mga kasimanwa by tomorrow, Wednesday, April 1, ini kuno to provide government employees full opportunity to properly observe Monday, Thursday, and Good Friday on April 2 and 3, 2026, and allow them to travel to and from the different regions in the country. No? Sa aton sini nga mga kasimanwati. Bangod sini, mayara sang announcement diri ang Malacañang nga kung saniin sa Miyerkules sa umpisa half day lang ang mga government offices sa aton sini makutura. Ari malaw ang interview sa mga katapos sang media with Attorney Claire Castro. Announcement, April 1 for all government employees. Tomorrow, 8 o'clock to 12 o'clock ng umaga, ng noon. 8 o'clock to 12 noon, work from home. 12:01 hanggang 5 o'clock, wala na pong pasok. Thank you. Klaro man to lasot susaga, sa alas 12 to, work from home. Engineer, no? 12:01 to 5, walang pasok.
sa aton sila mga siwan. Half day lang buwas. No, sa mga mga-opisina, ya magapadulong sila sa inyong opisina ti half day lang ang mga lang 12 noon. No, pero ti mga naga-work from home dira, dapat maubragin kamo ha. Tandaan niyo to ang bali ni Claire Castro ha. No, Assistant Secretary Castro, dapat maubragin kamo alas 8 tubtob, alas 8 sa aga tubtob las 12 sang udto ubragi kamo. Pagka 12:01 hasta 5 wala na ti obra sa aton sini nga mga Kasimanwa. Oras naton sa Bomboharay sa Udto, Philippine Standard Time, 45 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Kung madumduman nyo pa, may isa ka individual nga nasapuan, no? Sang nagapangahoy dito sa area sang distrito sang Haro, particularmente sa Ungka, Haro, no? Nga nahigot sa isa ka puno sang Chico. Way pa mahibaluan kag way pa makilalaan kung sino adto until subong iya nga adlaw kay may pamilya dito iya nga nagpabutyag nga daw ila giniya imata sa nga gin panulungan kag gin konfirmar na tumod sini nga ila ini himata ining ginapayag nga gingaed o nagabitay sa puno sang Chico sa distrito sang Haro. Si Bombo Pauline Piliora may follow-up report. Bombo Pao, please go ahead. Nakilala na Bombacham ining bangkay nga ala na sa state of decomposition nga nasapuan or sang nasapuan ni kang nakahigot ini sa puno sang Chico sa may porsyon diri sa Mora compound sa Barangay Ungka, Haro, Iloilo City. Marso 29 ini siya Domingo nga adlaw Bombacham. Hinago lang ini siya sa pangalan ni Aldis John 50 anyos no kag nagaobra ini siya bilang boarding officer sang isa diri ka barko or passenger vessel man diri sa Rojas City Capital kag residente man mismo sang Barangay Ungka, Haro, Iloilo City, Bombacham. And ngayon rin natin nga may interview si Police Captain Marvin Naranjo, ang hepe diri sang Iloilo City Police Station 3 sa Haro, Bombacham. Kag ang rason diri kun nga wala dayon mapadulungan diri sa iya man nga asawa, even though nga malapit lamang ang lugar kung tan-awon diri naton is do 25 meters lang imagkuno siya kay ti ang ilang nga balay kung diretsohon mo ang banat sa mo lang usually nga ginagnehan sang mga tawo, pero sa kilid nga part may pader ini siya Bombacham kag dira na da maporsyon ang kagulangan. So wala diri mismo sa nung napuhag na didto ang mga tawo kag nakita na didto ang nagakaagnas diri nga bangkay pasensya sa mga tao diri nga mga tagpalamati Bombacham nga nagapanyaga abi nagakita nga nagakaagnas diri do wala man sila kuno nagwa man sa ilang tuluyan dito laom sila ya or wala man diri sila maghuna-huna nga banaya na ini kay abi nila nakabalik na sa Rojas kay ang magpauli na ini siya dira sa ilang balay sa Ungka, Haro is every month Bombacham lipod lamang ini niya nga stay kag naguli siya kada sa sinima niya tinion or sa kamuto nga time nag-live in siya. So sang naglakat or sang wala na diri nga patalupang diri nila naglaom sila ya na nakabalik dito sa Rojas City ang iya diri nga bana rason nga wala naman lang sila yan nag-bother or nagwa ito kag sa anong show or sa nagpalihog man diri abi ang mga kapulisan naton nga agud mapabulig mo pa-identify wala man sila huna nga iya ini nga bata not until so may nakita ini iya nga bata nga tsinelas dito na identify nga duka parehos kuno sa iya man diri nga tsinelas sa iya nga amay tapos yung pa-check dito sa iya laman nga hinablo sa Rojas pagabot dito kuno Bombacham is wala dito sa ulubrahan niya pinagambal man ang iya diri nga employer na natingala mo sila gani kung nga no wala na diri nagsulod sa obra ang iya diri nga bana o kung ini si Alias John Bombacham and dito na sang agud kumpirmaron man diri nagakadto sila sa funeral homes na kilalaan siya kuno sa iyang asawa kay ang minasuksok dire dito nga brief iya nga panakton and ang kuko na kilalaan dito sa iya man nga bata amo to nga na kumpirma kay ako madumduman dire wala na dos ang iya nga ulo hindi na gid ma-identify
kay una hambal diri gani sa initial nga investigation do around 3 to 4 or 3 to 5 days ini siya nga ato na nakabitay or nakabutang dito ang lawas niya man sa puno. And ang rason nga una man to kuno nga na agnas no ang iya diri nga ulot because nga madamo daan sang buho bala ilong naton, mata naton, sa dulongga naton, sa baba. So probably dito nagwa bala ba siyang ining magot. Kag amo tong una man nga na ut-ut man sa iya nga lawas kag wala na ma-identify kag wala na ini siya makilalaan sa mga pumuluyo man dito sa lugar and ginkumpirma sa iya diri nga asawa nga dumayara ini sila sang family problem. So hindi man dito na internally nga sa ila diri nga mga lapit but then dumayara sila kung isang hindi lang pag-intindihanay kag yung kaagi ni patawag sa barangay kag may ginasuperar man nga balatian ang iya man nga bana high blood ini kuno bangwecham but then as to autopsy kasi kung wala niya ma-identify sang family nga ila dayon ang ila ni himata ang nasapuan dito nakatalana inikuntan nga ipa-autopsy sang kapulisan na lang naton but then binakulat pa subong ang resulta kung mapasugot ini sila kay kung sa police gina-encourage diri nila nga mapa-autopsy but then ara sa gihapon ang desisyon diri sa pamilya Bombachami. Pabati bala naton ang aton ng interview kay Police Captain Marvin Naranjo ang hepe ng Iloilo City Police Station 3. Na-identify nga sa family, sang wife ang nasambit nga bangkay nga nakita natin dito sa may barangay Ungka. Balisin o ina siya, ma'am? Ang ako nga biktima, ma'am, is si alias Jan. Oo, kaga residente man sa Diraman nga lugar. Pila edad niya, ma'am, and how come nga nakakadto siya nga wala na nagdesyaran sa iyang family? Yes, oo. Taga Diraman siya sa may barangay Ungka, kaga 50 years old ni siya. Kag ang last scene sa iya, sa iyang pamilya is March 19 pa. So, according sa pag-istorya natin sa iyang asawa, nag-expect ang asawa niya nga nagbalik na siya sa iya obra sa Rojas, no? Kaya ang iyang routine is monthly sa nagapulit diri sa Ungka. So, ay naman interest abi ang asawa nga siya atong nabiktima no sa alleged suicide. So pero sa kahapon ang iya nga bata nakita ang tsinelas nga na-post sa Facebook. So amo to nag-interesar sila kay nagaduda sila nga ang tsinelas daw iya dito ni tatay niya. Kag ang asawa nagapasubo sa iya hinablos no nga i-verify if ara di man sa iya trabaho sa Rojas City ang iya nga bana. So pag abot dito sa hinablos sa may Rojas City, according man sa iyang management no ginapangita man sa management nila kay TY sa ka-report. So amo to dayon nga timely man kahapon sa hapon nagakonduct sa follow-up investigation ng atong investigador no sa nasambit nga lugar. Kaga ato nakita ng asawa nag-approach kag ginpupod pakanto sa may punerarya to verify para makonsolidate ang atong nasambit nga bangkay. Pagmangkot investigar sa asawa niara din man nga problema sa family kag at the same time do may masakit na ini siya nga high blood no. So kami maintenance na ini siya so ang muna siguro ang guntunaan na alleged sa suicide. Ano ma'am, ipa-autopsy ba siya sa family niya? Actually, no, nag-request kita dito sa autopsy, no, inform natin ng iyang asawa. So, wala pa natin ma-confirm kung ipadayon sa asawa ang pag-autopsy. Oo. So, for now, dito na sa punerarya ang bangkay. Wala sila.
si Police Captain Marvin Laranio, Bombacham, ang hepe diri sa Iloilo City Police Station. Okay, so desisyon na lang diri sa pamilya ang ginahulat man diri nila Bombacham, but then dipingiti mo nag-claim man diri bala kasi madugay-dugay man diri ang pagsulat man ng kapulisan naton. So kung isip-isipon mo last sino siya nga nakita sa iyang pamilya March 19, nakita na siya March 29, so 10 days Bombacham, wala na makahibalo kung the day mismo sang March 19 amo na ginuotas rin niya ang alleged na ginuotas rin niya ang iyang kaugalingon o kung mas later pa dira Bombacham. Kay kung lang taon na to nangyayari sila nga sitwasyon Bombo pa o ti kung nagakabit ka tani, no? Ano lang disclaimer sa aton sila nga mga kauturan bla. Ti kung naghikog siya na tani nagakabit pero ti ang posisyon niya no nagaluhod gani ni Bombo Pao. Ti nakahigot sa Bombacham man kaning ma-identify na gid niya nga itsura kay ti so amo gito bilang una nga asang magos diri abi Bombacham niya nga ulo kay kung sa ginatan-aw diri ang gulo in kanso nga ti kung inutas ni gid man ang iya kaugalingon diri nga kabuhi is ang probably ko no problema diri sa ilaman nga pamilya may masakit ini siya but then ti naga-backtrack pa man sa gihapon diri ang aton nga kapulisan either way good man nga ti mahatagan man diri sa kasanagan although nga ti may ara naman sa pamilya nga nag-identify diri sa iya Bombacham. Alright. Ano ganito? Paano nila natumod sa iya sila nga panapton? Sa panapton Bombacham sa iya una-una sa iya gid nga tsinelas ang bata iya nga duka familiar until nga double check nila kung ato gin man sa Rojas ang ila diri nga himata and then dito naging kadtuan nila sa funeral parlor or sa funeral homes diri Bombacham kay dito na identify nga ila gid man himata diri kuno ining nasapuan sa may kagulangan sa Ungka Haro Bombacham. Lapit man lang sila puluyan wag sila maguna-una o galing kiti nanda na binila nga ano ganin siya sa barko liwatoy posisyon? Boarding officer. Boarding officer? Ti abi nila kung nakalakat na niya. Igo muragali amuning natabo sini sa yaw. Antes ang ulihin nila nga pagkitanay sa iya sining asawa, may problema, anong sistema, may kontra siya or may nahambal siya? Kung within kuno suno kay Police Captain Laranio sa ila nga mag-asawa daw wala kuno Bombacham. Do sa mga relatives man diri kagang sila ganito may tiyanggi ini siya kuno balaan mo naman kung may tiyanggi ti makahapit-hapit gan na abi istorya so sa ila do wala man sila gani kuno maglaom nga ti bana niya to kag wala man diri nila makadtuan sa tion nga ti napuhag didto ang mga tawo or mga pumuluyo Bombacham sinilang gid siyang do nagkita or ginpa-post man diri no sa kapulisan naton nga tsinelas sining individual Bombacham. All right. Ini si Bombo Pauline Libitidi Pilioran. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo. Salamat gid Bombo Pauline Piliora, no? Ti natumod na karon sa iya sini nga pamilya kag bala naton nga propinot man sa bahin sini sang iya nga pamilya nga mo sini karon iya nga sitwasyon pero sa aton sining makuturan ang aton sining kapulisan padayon man sining nga nagaimbestigar sa kung anong mga posibleng natabo no kung bala may ara sang foul play sa sining paggaid sang lawas ya no sa kakahoy nga ginapahayag una-una nag-utas niya sining kaugalingon iya nga kabuhi no sa aton sining mga kauturan. Oras naton diri sa Bombo Radio Iloilo, 57 minutos na nakaligad sa takna sininga. La una standby no sa aton sininga mga kauturan. May mga balantayan kamo nga mga drama sa aton siniya nga pagpalayagman sining Semana Santa magasugod ni mabatian by Thursday. No? Sa aton sining mga kabombo ining drama sa radyo nga hindi lang pag radyo kundi pang sarang man ini makita sa kag inyo sini nga malantaw sa Facebook Live kag sa YouTube channel sa aton sini nga mga kasimanwa no makita Genesis tiyama kun yun ako kampiyon gaimala audio Bombo away audio so amo lang ni kiti trailer pa lang mo sa aton sini mga kasimanwa
no? Ang dramang Genesis, no? Amo na ang inyo sining malantawan. Kag ang isa pagid ka drama sa aton sining matag palamati nga inyo man sini iyang sarang naman malantaw, hindi lang kay mabatian kundi malantaw nyo man ang Jesus sa aton sini karon nga mga kabumbo, no? So arao na trailer pa lang ini sa aton sini makuturan. So sarang nyo ining malantaw sa Facebook Live, sa YouTube channel, kag mabatian man sa aton sini nga mga kabumbo sa bahin karon sang ila sini iya nga mga radyo sa Huwebes na ina maumpisa sa aton sini karon nga matag palabati. Pero antes kita magtakop, may winner kita. Narito na ang isang nanalo ng 1,000 pesos in cash at gift pack ngayong araw. Oy, atensyon sa mga taga Balabago Haro, partikularmente kung taga Zone 2B ka, Zone 2B Balabago Haro, dira magagikan naton sini iya nga winner. Iya sini nga proof of purchase sa Universal Rubina Corporation na Products. URC, 35 anyos, taga Zone 2B, Balabago Haro. Congratulations, Leia Rose Viejón. Nagahulat na diri sa imong 1,000 pesos ka cash plus gift pack. 1,000 pesos cash plus gift pack. Ang gift pack, ginabugusan sa isa ka orokan nga balde, duwa ka kumiya bihon, isa ka palabok, mayara sang isa ka box ang MX3 coffee, kag mayara sang duwa ka box nga Remzinc vitamins sa aton sini nga mga kasimanwa. Ining MX3 coffee sa aton sini nga mga kabumbo, ayawan ka na sini ka pangapi, no? Kay ang unod ya sini banwa isa ka box na pulo ka sachet, no? Ti sa pulo kadlaw may kapi-kapihon nga na kag Remzinc vitamins. Ang isa ka box may 60 ka mga tablitas, di bali 120, duhagid sini kabulan ang imo nga pag-inom sa nga vitamins. By that time siguro manami na ning imo pamatsyag kag bangin maayo ng imo sini nga lawas. Leia Rose Viejón sa nga Zone 2B Balabago Haro, 1,000 pesos cash kag gift pack kabalor 1,000 ang nagahulat na diri sa imo. Mayara lamang ikaw sa 24 oras sa pag-claim sa imo sini nga premyo. Standby na kamo sa kapon lamang program, kaupod man sa kay Tita Regine. Ini si Momot Shama Blanco Vergabilin sa imo. Sang mananay nga hapon, may God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, Basta Radio Bombo! Kabombo, yari ang pwede mong himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya. Masami ka bala nagasako kung magluto, ilabi na ako ng karne o kung isda nga imo inoglunod, ang frozen pa? Hinay-hinay lang ka, Bombo. Ang frozen food, mas mahakog magkonsumo sang gas kung nakasala ang nasa kaldero. Inibangod madugay pa ini magtahaw kag mag-init, antis maluto. Gani siguraduha nga antes magluto, nakatahaw na nga daan ng isda, karne o kung iba pa nga frozen foods, antes iniisal ang sakalan. Ang wai sa kusina, makinot sa enerhiya. Ang ikaapat nga pulong. Ele, lima sa tani, Diyos ko, kinpatumbayaan mo ako. 7 palabras, 7 ka pulong nga nagkawas sa bibig ni Ginoong Jesus antes ini mapatay sa krus. 7 palabras, ang kabilugan kag katumanan sang iya Diyos nun nga mensahe aton inihatagan sang kahulugan pinaagi sa live coverage sang Bombo Radio sa 7 palabras direkta sa Haro Metropolitan Cathedral Biyernes Santo alas 12 sang udto. 7 palabras diri lamang sa the number one and most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo!
Ang Bombo Radio Philippines nagabuylog sa Kristiyanong Kateringban sa pagpamalandong sa kasakit, kamatayon kag pagkabanhaw ni Ginoong Hesus sining panahon sang Semana Santa. Bilang kabahin sang pagpamalandong, ang Bombo Radio Iloilo temporaryo nga madula sa kahanginan umpisa alas 3 sang hapon sa Biyernes Santo pagkatapos ang pagpalayag sang 7 palabras. Kami liwat nga magabalik sa kahanginan sa pagserbisyo sa inyo sa Domingo sang pagkabanhaw. Madamo nga salamat sa inyo paghangop kag suporta. Basta Radio, Bombo! Sini nga panahon sang tag-ilinit, delikado ang sunog ilabi na sa sulod sang panimalay. Gani safety first ka Bombo, ilabi na kung ikaw ang nagaluto sa kusina. Siguraduha nga nahamtang sa mabugnaw kag well-ventilated area ang LPG tank kag indi masilakan direkta sang adlaw. Ang sobra nga init makapataas ang pressure sa sulod sang tangke nga mahimo magresulta sa aksidente. Tsekyaron ini kung may tagas kag ipalayo sa kalayo. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Kabombo, yari ang pwede mo himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya. Nagagamit ka man bala sang water dispenser sa imo balay o kuno opisina? Ini nga kagamitan ang isa sa mga appliance Plus Wala de Iloilo, Billboard of Activities for March 29 to April 4, 2026. Sa Abril 5, Domingo, ginaagda ang tanan nga mangin kabahin sang Easter Sunday Mass nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga iyat tandugon ang kasing-kasing sa mga lideres sang warring countries nga pilion ang peaceful means over deadly means to resolve conflicts. Plus Wala de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Nga saging kabombo, nakahibalo ka bala nga ang Pilipinas ang ikaduha sa pinakadako nga exporters ng saging sa bilog nga kalibutan. Sandig sa United Nations Food and Agriculture Organization, ang pungsod ang naka-export sang 2.93 million metric tons sang saging sa tuig 2025. Nagapangduha kita sa top exporter nga pungsod Ecuador. Ang saging manggaranon sa mga bitamina kag minerals, kaangay sang vitamin A, C, B6 kag potassium nga kinahanglan sang immune system, energy production kag cell protection. Bangod sa mataas nga potassium content sang saging, epektibo ini sang healthy blood pressure kag nagasuporta sa overall heart function. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Kabombo! Yari ang isa ka energy-saving tip nga dapat mahibaluan mo. Magdesignar sang green officer sa kada departamento. I-check ang suga,
aircon kag mga equipment bag-o magbiya o kon magpauli. Siguraduhon nga nakuha sa saksakan ang tanan nga appliances o kon computer, ilabi na kung weekend nga malawig pa ang inadlaw antes ang pagbalik sa opisina. Yari ang isa ka praktikal nga pamaagi agon makakinot sa paggamit sang tubig. Kamu bala may mga hinuptanan nga mga ido? Kada san-o ninyo ini ginapaliguan? Ang maayo nga tip dira, paliguan ang inyo ido sa inyo kahilamunan o kung ogsaran nga may mga tanom ka nga isang Bermuda grass. Doble ang purpose ni. Ginapaliguan mo ang inyo ido, ginabunyagan pa ninyo ang mga tanom kag mga hilamon nga nagahatag duag kag katahom sa palibot. Trivia, ang Bermuda grass magluwas sa aesthetics, mayaraman ini sang environmental benefits kaangay isang paglikaw sa erosion. Kabombo, yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Sa opisina, mas maayo nga ibutang ang mga lamesa nga ginaobrahan malapit sa bintana para sa natural light. Buksan man ang mga blinds agod nga hindi na kinahanglan nga magpasiga pa sang suga. Sigurado nga makakinot ka sang kuryente. Kabombo, yari ang pwede mo himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya. Kabombo, may salakyan ka bala kag luyag mo nga makakinot sa imo konsumo sa gatong? Siguraduha nga husto ang hangin sang imo goma o kung tire pressure. Sa husto nga tire pressure, makakinot ka sang hindi magnubo sa 200 pesos kada bulan sa imo kotse. Kag hindi naman magnubo sa 700 pesos kada bulan sa truck. Ini nga estimate ang ginbase sa 1,000 kilometer nga biyahe sang kotse kag truck. Habang mahimo man ini nga magbag-o, depende sa presyo sang gasolina kag kondisyon sang pagmaneho. Yari ang mga simpleng nga paagi agon makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Sa Radyo Bombo. Blessed Holy Tuesday sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine. Welcome. Dali sa kahapon lamang program 31st of March 2026. And today, as we journey with Jesus to Calvary, atong ginadumdum nga sa sininga adlaw, Holy Tuesday, si Jesus was anointed with oil sa Bethany. Kag nagpanudlo siya on the Mount of Olives. Holy Tuesday is also known as Fig Tuesday. Kaya nagakomemorar ini sang adlaw nga kung sa diin, si Jesus nagbalik sa Jerusalem from Bethany, passing a barren fig tree on the way. May nalabayan siya nga barren fig tree, wala ga pamunga. Kag ini gingamit niya as an example sa iyang pagpanudlo sa iyang mga disipulo. So welcome mga kabombo sa Holy Tuesday edition sa kahapon lamang program, last day for the month of March. Tomorrow, we're going to welcome a brand new month. And today, parahin kita sa pagdulong sa inyo sa ating mga kasaysayan, courtesy sa ating mga letter senders. And sa gihapon, we're inviting you, mangin kabahin man sa kahapon lamang program. Pwede ka email sa inyong mga kasaysayan sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton sa gihapon ng mga istorya and then ipadala lang. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. So, I would like to welcome everyone with this song sa sininga hapon, and this is from Valen Grace Lagunilla. Hanggat ako'y nabubuhay. Mahayang hapon sa inyo tanan, kaupo ninyo si Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program.
mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa, sasamahan ka sa hirap at saya. Nandito lang ako para sa'yo. Sana ay malaman mo hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Di kita papabayaan hanggang kailanman. Puso kong nagmamahal ay naalamay sa'yo. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Pangako kong sinta, ano man ang mangyari, hindi kita iwan. Ika'y mahalaga, sa puso ko, ikaw lang, wala nang iba. Dito lang ako para sa'yo. Sana ay malaman mo hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Di kita papabayaan hanggang kailanman. Puso kong nagmamahal ay laan lamang sa'yo. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Di kita papabayaan hanggang kailanman. Puso kong nagmamahal ay laan lamang sa'yo. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Hanggat ako'y nabubuhay, Valen Grace Lagunilla, hanggat ako'y nabubuhay. 16 minutes after 2 o'clock, let's go straight sa pagbasa sa mga kasaysayan. May episode siya for today. Ginatiguruhan, sino siya? This is from NB. Mahal kong Tita Regine. Mayagid nga hapon dyan sa inyo tanan, mga katapos ang Bombo Radio Philippines, mga maukod na tagparamati sa KLP, mga mapisan na story writers and added listeners, kabay pa, Junron kamo, or Janron kamo, nakaplastar, kaghanda na sa pagpamati sa pagbasa ni Tita Regine sa sininga episode. Sino siya? Ang pamangkot sa isa ka inosente nga bata sa pangidaron nga 7 ka tuig bag-o mag-eskwela. Sa nga panahon, way padayang daycare kag kindergarten
nga ang mga bata diretso pa enroll sa grade 1. Pag-abot sa 7 ka tuig ang pangidaron. Si Lino, apo sang akon pakaisa nga nagdako sa pagbatiti sang iya iloy nga si Linda, natawo ang bata nga waay sa nakilala nga amay. Tungod sang kawadon sang prangitan-an sa probinsya, nagbalik sa Manila ang amay sa pagpangita sang trabaho. Samtang 5 pa lang kabulan si Lino sa sabakan sang iya inahan. Hasta nga natawo kag nagdako. Puwerte man ang bakas ni Linda para mapakaon kag mapadako ang iya anak. Kay waay gid sang may napadala ang amay sini gikan sang iya nga pagpanaw. Nangin single parent si Linda sa lamharon pa lang nga pangidaron. Mga abyan, ang background amudaya. Nagtrabaho si Linda sa isa ka restaurant sa Manila kaniadto. Pag-graduate niya sa high school, sa tuyo nga maka-evening class sa college, samtang nga naga-work kon adlaw. Pero na-failure siya sa iyang pangako sa iya mga ginikanan. Nadisgrasya siya sa ilaupod nga lalaki sa restaurant, kag nagbusong. Nagpauli siya sa probinsya, upod ng lalaki para magpakasal sila. Hindi unta magsugot ang mga ginikanan. Hambal sang nanay, makahuruya ang isyu sa mga tao sa Purok Linda. Huwag kagid maghalong nga malikawan mo anay ang amudiang sitwasyon. Ang dugang sang tatay, abi nyo kung ano nabatian ko, mayad maran, paghalin niya, siya lang isa, sa pagbalik, nanginduhan na. May ginansya ka na. Gulpi nag-init ang ulo ko, dumasinggit ako inaway, kung sino maisog, wa dyan. Hambal sang amay, mayad lang, may mabugnaw nga hangin, naghuyop sa akong alipuduhan. Nagtalikod do lang ako, nga way paalam, nga nagatarabiris ang luha sa mata. Masakit nga kantsaw, masakit. Daw ungon sang siit ang kasakit. Apang, akon ginhangad ang Diyos sa langit. Nangayo ako sang kapatawaran, kagindawat ang masakit nga kapalaran. Gani, way na lang nanda panumbalinga ang amo nga issue, kay hindi na mapabalik pa ang natabo kahapon. Natigayon ang kasal, gindawat naman lang sa mga ginikanan, maski nagabalabag pa sa ila tutunlan. Kay waay naman sila sang may mahimo pa, tungod nagabusong na si Linda. Nagakumod ang tatay nga nagasakit ng buot, hasta nga ginsukmaan na si Linda. Hambal mo, matinguha ka gid nga makaeskwela. Pero anong natabo? Way gid Huy duman ang abaga ta kadya. Nagahando man daan kita nga makatapos man ka mo sa pag-eskwela, maskin 2-year technical course na lang. May na mas ngaan nga trabaho sa opisina, pero anhon ta pa. It is just enough nga nakapautwas sa mga ginikanan sang kasakit nga ila na aguman. Pero sa luyo sang kasakit, there was a silver lining for them. Nabawi man, kay si Lino, maaram. Naka-first honor siya sa ila klase sa grade 1. Nagaturo ang luha ni Linda nga nagasaka sa stage sa pagpasalamat kay Lord ngang iya anak nga waay tatay, maaram. Besides nga butanan, kag mapisan. Ang Diyos may kaluoy gid sang iya kasakit. Pagbiay-biay, kung sa diin, nabuslan sang kalipay sang iya bugto nga anak nga ginapabugal. A week after the closing of classes, way damha ang gulpi nga pag-abot sing isa ka estranghero sa panimalay ni Arsinia, ang nanay ni Linda. Ang bata nga inosente, si Lino, ang nagsigi ka pamangkot kung sino siya. Waay makasabat ang lola, kundi nagdalagan siya, kaging kaduan ang iya nanay nga nagapanglaba. Hambal ni Lino, nanay, may estranghero nga gulpi nag-abot sa balay. Nagsigi ako pamangkot kay lola kung sino siya. Way, tanan si lola makabati sang akon pamangkot. Gani, dayon ako nagdalagan dya kanimo. Dali anay nanay, mapauli kita. Basian ho na to si lola, kay siya lang isa sa balay. Si lolo nagpanaw man sa uma.
Dali-dali sila nga nagpauli, kag ilan na abutan, nga nagapangakig si Arsenia nga nagahiribion sa pagbasol kag pagtuo nga patay ron dia nga tawo. Kay waay gid sanda balita gikan sang iya pagbalik sa Manila nga mangita sang trabaho. Nagaluhod ang tawo nga ila na abutan. Nagahibi man sa pagpangayo sang pasaylo. Tuway na gani si Linda sa iya makakilala kay nagniwang nga nagtigulang. Hambal sang tawo, Linda, mahal ko, pasayluha ako. Please, pamatii ako. Pamatii sa maayo ang igasaysay ko. Ang Diyos gid lang ang nakahibalo sinitanan. Abi ninyo, Nay, Linda, mahal ko, nakakita man ako dayon sa trabaho sa Manila pag abot ko to. Nangamo ako kay dako ang sweldo, agud makapadara dayon sang sustento. Ang amo ko sa bungero, duro higot na nga mga manok inugbulang. Ikatlo ako nga caretaker sa mga manok. 3 shiftings kami. Kag nag-duty ako, first week pang adlaw, pagka second week pang gabi, kag sang ikalima ka gabi nga duty ko from 12 a.m. to 8 a.m. At about 2 a.m., may naglinupok, nagkinarankaran ang mga tao. About 1 hour sa pag-usisa kung anong natabo. Igo murahon, pagkaaga at 7 a.m., tatlogid kahigot nga ali-ali ni boss ang nadura. Puwerte ang pinangita ay namon, kay basi nakibot lang paglinupok kag nanago, pero ay gid makit-i. Nalipong ako sang sobrang kastigo ni boss. Nabatyagan ko ang puwerte nga paranakit sang akong kalawasan didto sa presuhan. Kagwaay na ako dayon makagwa. Way man ako tawo nga makontak, makabulig sa akon. Kay way man ako makahibalo. Kundi inro nagpuyo ang akon mga ginikanan. Tapos ang kinsulod sang NPA ang amon lugar. Nagharap-laag kami kag nakalusot ako pag iskapo pa Manila. Nay, Linda, mahal ko, urihi ko dulang na monitor sa sulod sang presuhan, ang ka-powerful sang tawo nga kwartahan. I became a victim of injustice. I suffered much from the consequences of the crime which I hadn't committed. Wala ako natagaan sang tsansa nga mag-eksplikar. Agud to nga ma-defend ko ang akong kaugalingon. Kagwaay gid ako sang tawo makuha nga maka-witness. Tama gid ka subo, tama gid ka sakit, nga haros napatay ako kakastigo. Tama gid kalain sa nadangtan ko. I cried for revenge nga mapuga ako. Bahala na, dead or alive. Gintugyan ko ron ang akong kaugalingon sa Ginoo, sa waay pang duha-duha. Waay man ako mag-contact sa imo mahal, kay basi ma-stress ikaw, on the family way pa ikaw nga daan, kag paano ang aton anak nga maapektuhan, kag mag-suffer man. Solo flight ako, with nobody to call and lean on, nga makabulig sa akon sa mga kaso. Except si Lord, nga akon ginaistoryahan, kag ginapangayuan sa iyang langit nun, kag Diyos nun nga bulig. I miss you so much, mahal. Please, pahalo ka ako, kag pagaksa ako sa imo. Anak, pasayluha ako. Pahalo ka si Papa, kag pahaksa ako sa imo. Mahal kita, anak. Waay ako malimot sa inyo. Diyos ko, pasayluha ako. Kag si Lino nag-react. Habal niya, nanay. Nay, sino siya? Insa gitawag na ako nga anak. Ano? Siya ang tatay ko, nay? Lola, nay, siya ang akong tatay? Ang sabat ni Linda. Oo, anak. Lino, siya ang tatay mo. Nga dugay ro na dura sa huna-huna kag kasing-kasing ko. Kag sa pagtuo, nga napatay na siya. Kay waay gid binanaw-banaw, nga buhi pa siya. Waay sulat o kung ano ang balita halin sa mga kilala ko dito sa Manila. Ako na siya ginsigi pangamuyo sa aton mahal nga makaako. Nga kun buhi pa siya, magpauli siya diri sa probinsya. Kay nagahulat ako. Kagang anak niya nga waay makakilala sa iya. Kagkaron, damha nga nabanhaw ang imo tatay after 7 years nga nawala siya.
Nagurahab si Lino kag nagkupo sa iya tatay kag nagparanambiton. Ikaw gali ang akong tatay, dugay na ang handom ko sa sikreto nga makakita sa imo. Ang akon mga classmates, malipayon o ila nanay kag tatay pagsaka sa stage, magtakod sang ila medalya. Pero ako, kaluoy, way tatay. Ginhibi ko lang sa tago kay nanay nga waay ako sang tatay. Sa pihak sang tanan, nakita ko na ang padya sang akong luha. Luha sa kalipay. Si tatay ko nga nadura, karon pa nagpakita. Siguro, ginpapauli ikaw ni Papa Jesus, diya namo ni nanay. Amo bala? Ay abaw. Dako ang katingala ni Lolo, pag-abot niya gikan sa uma, nga magahod ang balay, nagkinasadya, nga puwerte kalinong sa kadugay nga panahon, sa sulod sang 7 ka tuig, nga waay ako tatay nga nakita kag nakilala. Tita Regine, sa amo nga hitabo, klaro nga malarawan nato ng Diyos. God is so good, so generous, and very understanding to have made things possible what we think is impossible. Manami nga reconciliation sang pamilya sa parabuton or sa sining nga Semana Santa. Where there is hatred, there is love. Where there is injury, pardon. Where there is sadness, joy. When there is broken heart, reconciliation. God be with us. In the holy mighty name of Jesus, we pray. Amen. Thank you so much, Tita Regine, for reading this story and the lessons that touch our hearts in the midst of reconciliation. Hinhingagaw ko ni pagtapos sa batsang pamangkot sang bata kung sino siya. Long live KLP, long live kita tanan sa pagpamalandong sininga Quaresma. Kagkanami sang imong misyon, 3rd District sang Iloilo Senior Citizen. How I wish to be like you in teaching catechism. However, I can't make it possible due to my disabilities. My spirit is willing, yet my body is weak. Hence, diyado lang ako nagkalingaw to praise the Lord, motivate my fellow letter senders and listeners to do good in accordance with God's holy will. May our Almighty and Heavenly Father forgive our sins, fill our hearts with His Holy Spirit, and shower us His abundant blessings every day. To all of us, to you, Tita Regine, and your family. Truly yours, Invi, sa Iloilo Province. Well, Invi, ang mga gin-share dito sa amon is pwede mapaanggid, no? Sa parable of the prodigal son in a different way. Well, we all know kung ano ang istorya sa the prodigal son, ginpangayo niyang iyamana, bisan buhi pang iamay, naglakat, ginwaldas ang kwarta, kag sang naubos, nangin makaluluoy ang kabuhi, wala na sang kaunon. Gani na isipan nga magbalik sa iamay, magpangayo sang patawad, kag magayo, nga bisan himuon na lang siya, nga servant sini. Apang sa iyadako nga kakibot, ginsugata siya sang amay, sang malipayon, kag gina-welcome ang iya pagbalik sang mainit. Ginselebrar ang iya pagbalik, apang wala naman ini na uyunan sang magulang, nga ginsuknaan ang ila amay, nga siya nga nagpabilin, nag-alagad sa iya amay, ni bisan gamay nga kaf, wala siya ginihawan. Pero ang iya manghod, nga nagtalikod sa ila, kag ginlakwat siya ang manggad sang amay. Inihawan pasang tinday, kagin celebrar ang pagbalik sini. Pero ano ang sabat sang ila amay? Ang iya manghod na patay, apang nabuhi liwat. He was lost, and he was found. So ang kinalain sa imong gin-share diri is that, ang amay ni Lino naglakat para kung tani mangita obra, para miisagod sa iya asawa nga nagabusong. Wala siya naglakwat siya, kundi nangita siya obra. But sad to say, hindi nangin manami ang iyang nadangtan didto sa Manila. Ginkastigo siya, bangod sa nagkaladula nga ali-ali nga manok pansabong sa iyang nga boss, ginpapreso, ginpakastigo, why siya sang dangpan, kaya wala man siya sang kilala didto. All the while nga nagaantos to siya, kinapanumdum niya man ang iyang nga mag-iloy.
kung ano na ang kahimtangan nila, kagduyag man sini makita ang anak nga sa iya paghalin, ara pa lang sang tiyan, sang iloy sini. So after 7 long years, amo pa lang ang ila pagkitaay. Ang abi sang iya asawa, ngaging kalimtanan sila, pero wala sila kahibalo, nga grabe man gali, nga pag-anto sang inagyan dito sang iya bana. But in the long run, nakapauli siya, nakapaathag, kag nakapangayo patawad, kag isa pa ka tsansa. Kaangay sang The Parable of the Prodigal Son, both stories nag-illustrate sang tema sang paghinulsol o kon repentance, unconditional love, kag forgiveness o kon ang pagpatawad. Sa Parable of the Prodigal Son, gina-highlight sini nga ang Ginoo malipayon nga nagabaton those nga mga nagtalang while addressing the jealousy of those who remain o kung nagpabilin. So sa sini nga Semana Santa, kabay, pamalandungan naton ang kaayos ang aton Ginoo. Talikdan taman siya kag kalimtan, remember, apang sa gihapon, batuno niya kita. Patawaron, sang paulit-ulit, kag palanggaon, kung kita magbalik sa iya. So it is never too late to repent and go back to God. In B, salamat gid sa imong gin-share sa amon sa sininga hapon on a Holy Tuesday. Alas 2:34 ang aton nga oras, magapanumbalik ang KLP pagkatapos ang pinaka-importante nga mga pahibalo. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. His Excellency, Most Reverend Midifel B. Billones, D.D., Arsobispo sa Archdiocese of Haro, sa iya mensahe sa Semana Santa. This Holy Week, let me invite and summon you to enter the Paschal Mystery by partaking in the suffering, death, and resurrection of our Lord. For those who can harvest the power of the resurrection, one must share the suffering and be conformed to His death, as exhorted by the scriptures we read at the start in the Philippians. I invite you to enter the dynamics of suffering and step into the shoes of the Savior, walking the Via Crucis, the Via Dolorosa, by joining the procession, not watching from the sides. I invite you to enter the gruesome moment of death and see how relentless love changes everything by taking time to go for silent meditation during Visita Iglesia, not jumping from one church to another in a hurry. I invite you to attend the complete Paschal Triduum and ponder on the transformative power of the resurrection. Finally, I invite you to insert your own pain, the apprehensions of the oil crisis, the problems at home, the emotional heartaches in relationships, and connect them all to that of Christ. Allow His love to fuse with your own, and therein discover hope and healing. When we do this, we become not only the extra in the story of salvation, nor spectators watching at the sideline. We become partakers of the mystery and recipients of its redeeming grace. Please pray with me this beautiful ancient prayer to be our guide during this Holy Week. Soul of Christ, sanctify me.
Body of Christ, save me. Water from the side of Christ, wash me. Passion of Christ, give me strength. Piyo nga ang inyong mga mata. Let's pray with fullness and joy at this time. Kung nara ka man sa atubang sa iyong mga radyo, hold on. We love you, Lord. Ari kami again para magpasalamat sa imo sa siniyang mga tinion. Because ari ka sa among yaluyo, guiding each of us. To everyone listening this afternoon, sa Bombo Radio Iloilo, sa tanong nga staff of Bombo Radio Philippines in the various provinces, we come to you. Give them protection in their jobs, intelligence, guide, strengthen their hearts to fulfill every responsibility in their hands. Sa mga writers ng KLP, bless their health, find a life that they are safe at all times, away from misfortune and any harm. May you guide our entire family, mga kaparyentihan, mga kaabyanan, and may we all stand like a rock and not be shaken by the demons around us. Reign in our hearts and souls, Lord. To those who are disabled and sick, may we all be healed, Lord, including ang mga politiko, ginapasasaan ang manggad sang aton nga pungsod Pilipinas. Touch their hearts to serve faithfully before you. Thank you very much for listening to my prayer this afternoon. In Jesus' name, Amen. So, Tita Regine, our Lord died on the cross to atone for our sins and save us. Ang Ginoo, ginpalangga kita, kay ginhatag sa aton everything ang ginapangayota. We need to respond properly and correctly. Magsalig kita sa iya, completely and believing in Him without hesitation. With this, you will definitely not be disappointed. Kung magbugtaw ka sa aga, magluhod kag magpasalamat sa iya for the morning He has given us. Magpangamuyo nga giyahan niya kita in every step we take kag i-comfort ang aton nga kasing-kasing, to keep us away from harm so that His Holy Spirit will guide us. Bago kita magsugod sa aton daily activities and before kita magkapot sa aton nga cellphone, let's put God first. Before you start cleaning your body, and kung ang imong housemates, ang imong partner, husband or wife, kag ang kabataan, kung bugtaw na, greet them with a sweet smile and wish them a blessed morning. Hug them and ipakita sa ila nga palangga mo sila so that they can play an inspiration, love with strong energy before man sila nga mag-greet sang adlaw. So the Lord, when He was on earth, nagpangabuhi siya sang simple but full of love for everyone around Him. Ang presensya sang aton Ginoo sa kalibutan is understood as a divine, often unseen influence involving creation, stewardship, and interaction with humankind. Theological perspectives emphasize God bilang aton nga manugtuga nga nagahatag sa aton sang kabuhi kag sustenance with key events including divine interventions, covenant making, and in some faiths, ang incarnation of the divine in human form to provide salvation and guidance. Pero nga ang mga tao, wala nagasunod sang iya nga ginaagyan. People often do not follow the footsteps of Jesus because ang alagyan nag-require sang immense personal sacrifice, a renunciation of self-interest, and a challenging daily commitment that contradicts human desires for comfort and ease. Samtang maybe madamo ang nag-admire kay Jesus, they are often unwilling to
to pay the cost of true discipleship nga nagademand sa pag-prioritize sang iya nga luyag over sang aton nga comfort, kagkaginhawaan, and reputasyon. Based on various sources, ang mga rason kung nga ang mga tao naga-struggle or mas nagapili nga hindi pagsundon ang ginalaktan sang aton nga Diyos, naga-include sa mga masunod. Una, high cost and sacrifice renunciation of self. Ang pagsunod kay Jesus nag-require sang pag-deny sang aton kaugalingon, which many find too difficult. Giving up comfort. The life of Jesus was not marked by comfort or luxury, nga naga-conflict sa mga personal desires sa mga katauhan for security and ease. The heavy cross. Many find the call to carry a daily cross, representing suffering or sacrifice too demanding. Second, preference para sa worldly lifestyles or love of the world. Ang kadam-an, mas luyag nila ang pleasures, kag mga values sang sininga kalibutan over sa spiritual, selfless path nga ginakumand sang aton nga Diyos. Prioritizing self, unahon ang kaugalingon, selfishness, and the desire to be Lord of one's own life prevent a full surrender to Jesus. Leadership, fear of man. Many are hindered by the fear of social, relational, or cultural pressures, preferring to conform to society rather than atubangon ang persecution o kon ang rejection. Third, spiritual and theological obstacles. Kakulang sang pagsalig kag sang relasyon. True following requires a close, intimate, and living relationship with God, which many lack. Doubt and skepticism. Some wala nagapati sa Diyos due to scientific viewpoints or doubt due to unanswered prayers. Misunderstanding the teachings. Ang iban were led astray by false teachings that prioritize a prosperity gospel over the true challenging gospel. Fourth, hypocrisy and disillusionment, failure of examples. Sa masami, ang mga tao nagaka-discourage sa pagsunod kay Jesus because they observe those who call themselves Christians, failing to live out his teachings, which leads to accusations of hypocrisy. Fans versus followers. Ang kadamaan, mas nakontento na lang ang mga fans who appreciate Jesus from a distance rather than ang pagsunod sa iya, who actually walk in his steps. Ultimately, the path of Jesus is seen as a lifelong transformation that is blinking hard, causing many to leave it untried. Kasubo lang, because sa sininga mga panahon, madamo sa mga tao ang mas luyag nga mag-upload useless things than do good before God. Things that only the devil enjoys. What things does the devil like? Insolence, disrespect for others, and disobedience to the Lord's command. So samtang kamo nagapamati sa ang ako nga simple message, if you want eternal life, obey the Lord. Obey the Lord's commandments, and you will surely be saved. Huwag kang lumapit sa Diyos kung may problema ka lang. The Lord is always knocking on our hearts. So buksi ang ganhaan sa imo tagipusoon and let Him in. Submit sa iyang aluyag because the Lord is all about righteousness. Huwag kang lumapit sa panahon lang ng kagipitan dahil araw-araw ito ang responsibilidad natin sa Kanya na dapat huwag kalimutan. The life you have now is a blessing from God.
With every breath you take, He extends your life. So makontento kita sa kabuhi nga may ara kita, kag mangin mapina salamaton for all of it. If you don't have it now, don't worry, because something will come for you. Even ang mga subay, nagakabuhi. So do not underestimate the things you see, because all of these have a reason. Kun nga sila buhi. You are special in the eyes of God. Kung ang mga subay mabuhi, then we are still people who are the most beloved of the Lord. Ginhatag niya ang iya kabuhi to save us from the sins nga aton nga gincommit. So while we live with the trials of life, that's why ara gid siya always there, knocking on your heart, and pasudla lang siya. You will surely be saved from any disaster. Sa subong nga mga inadlaw, ang mga tawo, ginakalimtan nila ang Diyos. They only go to church on Holy Week, and then others, even if they are inside the church, ang ila tagipusoon, wala dira, because gossip comes first. Ay Marie, nakita ko si kumpare, may kasamang ibang babae, bata pa at sexy. Sino sa inyo dira ang makarelate sa sininga sitwasyon? Kung ara kita sa sulod sa simbahan, our goal is to go up to the Lord, pray sincerely, not to live the lives of others. Na kahit ako, biktima rin sa ganitong sitwasyon. Nilapitan at tinanong, bakit hindi ka nakasuot ng puti? Na hindi niya na alam na ang lumalabas sa kanyang labi, mas maitim pa sa uling. The Lord is jealous when we are in church, but our minds are still focused on other things. So, simba ka. Sulod sa simbahan, no matter ano ang koloros ng imong bayo, it is not important in front of God, but your faith before Him, that's important. With sincerity and honesty, kung palangga mo ang imong asawa, kag ang imong family, love her more than. Love Him, love Jesus more than your family, because He is life, our Savior, and will not leave you at all times. Si Jesus nagsiling, I am the way and the truth and the life. No one comes to the Father except through me. Amo lang ni ang only teaching drawn from John's Gospel. That's because virtually every biblical scholar agrees that John's Gospel, ang last to be written, nagadala, carries the least echo of Jesus' historical life and shows the greatest theological interpretation done by later believers. I put this saying here because it's often been used to harm other persons of faith, Jewish and otherwise, and it's time to reclaim it for good. Ang immediate context in John's Gospel is the disciples' anxiety about losing their bearings, so to speak, after Jesus is gone. Si Jesus nang sabat sa ila, telling them, kabalo ka mo, sa madamo, no? Nga mga putang, to keep moving forward on your own. You know me, and I am the way. But before you presume this means confessing Jesus as your personal Savior and ticket to heaven. So be compassionate, as God is compassionate. This is the bookend teaching, the culmination of Jesus' announcement of God's extravagant love. God's love flows from compassion, that being moved so deeply in one's bowels that one dares to stand in solidarity with another, no matter the cost. Way pa din natapos mga kabombo ang diyagang i-share din sa aton ni Aguila sa Sri Lanka. Ang aton yung oras is now 2:52 in the afternoon. Magapanumbalik ang KLP pagkatapos ng pilakan mga importante ng mga pahibala. Kabombo! Yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Kung mahimo pa lang i-upgrade ang ginagamit mo nga bumbilya sa LED lights.
Nagadamo na sa karon ang mga panimalay nga nagagamit sang LED light sa bangod magluwas nga matahom ini tulukon. Kag mas barato, mas makinot man ini sa konsumo sang kuryente kaysa sa mga halogen bulbs. Ang LED bulbs sa 25 times nga mas nagalawig kaysa incandescent bulbs kag 80% pa ini nga mas makinot sa enerhiya. Dayon nagsiling ang Dios. Mahimo kita sang tawo nga kaanggid sa aton. Magagahom sila sa tanan nga klase sa mga sapat, ang nagalangoy, ang nagalupad, ang nagalakat, kag ang nagakamang. Gani gintugas ang Dios ang tawo, lalaki kag babayi nga kaanggid sa iya, kag ginbendisyonan niya sila nga nagasiling, magmuad kamo kag magdamo agod ang inyo mga kaliwat, magalapta kag magagahom sa kalibutan, kag gamhan ninyo ang tanan nga mga sapat. Ang Bombo Radio Philippines nagabuylog sa Kristiyanong kateringban sa pagpamalandong sa kasakit, kamatayon kag pagkabanhaw ni Ginoong Hesus sining panahon sang Semana Santa. Bilang kabahin sang pagpamalandong, ang Bombo Radio Iloilo temporaryo nga madula sa kahanginan umpisa alas 3 sang hapon sa Biyernes Santo pagkatapos sang pagpalayag sang 7 palabras. Kami liwat nga magabalik sa kahanginan sa pagserbisyo sa inyo sa Domingo sang pagkabanhaw. Madamo nga salamat sa inyo paghangop kag suporta. Basta Radio, Bombo! Kabombo, yari ang pwede mo himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya. Kabombo nga motorista, paano ka bala mag-apply sang preno o kon brake kung nagamaneho? Likawan ang golpeada nga pag-accelerate kag pagpreno. Ang golpeada nga pag-accelerate kag pagpreno, ang sara nga makakonsumo sang gatong tub-tub 3,700 pesos kada bulan. Samtang, makakinot ka naman sang tub-tub 200 litros sang gatong kada bulan sa imo salakyan kung matawhay ang dalagan sang trapiko. Gani kung ikaw magmaneho, smooth and easy lang kabombo. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Kabombo! Yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Kita diri sa KLP kag sa liwat ginapahanumdum ko lang dahil sa Kainong J ang ating winner. Why kita sang interview sa email this coming Saturday because temporarily sign off kita. And then sa Lunes ako or ang programa magapanambalik kag that's when maga-interview ako sa imo. And I just hope nga nagapamati ikaw dira mayong hapon sa imo nung J or anyone nga nakakilala sa Kainong J, paliw na lang ipalabot ang ining mensahe. Not this Saturday ang pag-interview ko, but on Monday. So mga kabombo, maraming salamat sa inyo. Keep on writing beautiful stories diri sa kahapon lamang program. Pwede niya kamo maka-email. Pwede gid maka-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton ang mga istorya kag ipadala nyo lang sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Enjoy ang mga programa or ang mga dramas after sang KLP diri gihapon sa Bombo Radio Iloilo, Tuyang Ermitanya Provincial Jail kag ang Dear Diary. Maraming salamat sa inyo. Magabalikay kita tomorrow sa gihapon. Ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat kid. Good afternoon and God bless.